Эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр үлэбитин хамнаспытын саҕалыыбыт. Өссө биир үтүө хайыҥы сарсыарда үүммүтүнэн Сахабыт сирин бар дьонун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Үтүө хасарынан болохтон күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сүүрбэ күнэ кэтэһиилээх бээтинсэбит үүннэ. Кыыспар буоллахпына. Бүгүн бээтинсэ бэтте. Бүгүн бээтинсэ, Күн бүгүн миин бартым бу кээр бэс ыйын 26 күнүгэр номнуо үктэнэн олоробут. Оннуттан бүгүн эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй таһаарыылары көрдөрүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Эһигинниин эфиргэ Михаил Сергеев. Уонна Гея Буртахова итиэн оттон биһиги иккиэн эрэ үлэлиир буолбатахпыт. Өрүү да буоларын курдук биһиги эмиэ халыҥ хамаандабытынан кэлэн үлэлии олоробут. Ол курдук биһигини режиссербут бүгүн да Мария Новгородова. Редактор Альбина Тарабукина. Телевидениеҕа режиссербут Ольга Степанова. Уонна халайааччы Николай Бестинов эһигинниин бииргэ буолуохпутунан дьэ үөрэ-көтө эфирбитин саҕалыахха уонна биллэн турар сонуннарга болҕойуохха. Саха сиригэр быйыл сайын 71 495 тонна от, 16 112 тонна сенаж уонна 25 тыһыынчаттан тахса тонна сиилэс бэлэмнэнэрэ былааннанар. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Билигин оттуур ходуһалар үүнүүлэрин уонна муниципальнай районнарга страховой саппааһы тэрийии кээмэйин учуоттаан бэлэмнэниэхтээх сүөһү аһылыгын барыллаан былаанын программата чуолкайданар. Оройуоннарга улуус уонна бөһүөлэк таһымыгар оперативнай штабтар тэрилиннилэр. Тыа хаһаайыстыбата министерствота тиэрдэринэн от ыйыгар 37 тыһыынча кэриҥэ киһи, 10 тыһыынча кэриҥэ звено уонна 12 тыһыынчаттан тахса тыраахтыр от үлэтигэр кыттынылыаҕа. Маассабай окко киири от ыйын ортото хаҕаланыаҕа. Дьокуускайга Россия төрүт сокуонугар киирэр уларытыылары талар куоластааһыны ыытар 114 учаастак үлэтин саҕалаата. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсай 800 кэриҥэ куоластыыр учаастак үлэтин саҕалыаҕа. Билиҥҥи туругунан бары Роспотребнадзор ирдэбилигэр эппиэттиир бэйэни көмүскэнэр сириэстибэлэринэн толору хааччылыннылар. Бэчээккэлэр, мааскалар, халааттар, санитайзердар, тепловизордар биирдэ туттуллар ручкалар, хамыыһыйа чилиэттэрэ кэтээн көрөөччүлэр уонна куоластааччылар бары хааччыйыллыахтара. Куоластааһын бырассыаһа ыарыы тарҕаныытын сэрэтэр анал алгоритмынан ыытыллыаҕа. Куоластыыр учаастактар үлэлэрин эрэһиимин саайка киирэн көрүөххэ эбэтэр суһал нүөмэргэ эрийэн билсиэххэ сөп. Нүөмэр 8 924 879 20 20. Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньа боппуруостарын брифинг кэмигэр региоҥҥа коронавирус инфекцията тарҕаныытын коэффициена бииртэн нуһалай 87 хуотайга диэри намтаабытын иһитиннэрдэ. Ол да буоллар изоляция режимэ биллэриллибит куораттарга уонна улуустарга хааччахтааһыны намтатыы иккис түһүмэҕэ бу көрдөрүү нуһалай аҕыс дэһэтигэ диэри түстэҕинэ киллэриэн сөп диэн Айсен Николаев тоһоҕолоото. Оттон бу кэмҥэ республикаҕа би хеттоники коронавирус инфекциятынан тутуллубута бигэргэннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа боппуруостарын брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускайга би 60 киһи коронавирустаата, Нерюнгрига 4, Мэҥэ Хаҥаласка 3, Тааттаҕа 2, Аммаҕа, Дьааҥыга уонна Ленскэйгэ биирдии. Пандемия саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 3963 киһи коронавирустаата, 2805 киһи толору эмтэннэ, 30 ыарыһах туруга ыараханынан сыаналанар. Бэс ыйын бэһис күнүн туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайа 710 46 гектар иэннээх сиргэ 92 ойуур баһаара бара турар. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын өрөспүүбүлүкэтээҕи салаатын пресс-службата иһитиннэрэр. Бүтэһик суукка иһигэр эбии 28 уот үөскээтэ, Абый, Үөһээ Халыма, Дьааҥы, Орто Халыма уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар уустук балаһыанньа салҕанар. Манна баһаар сезона хаҕылыныаҕыттан уопсайа 46 ойуур баһаара бэлиэтэннэ диэн ыксалаах быһыы-майгы министерствотын өрөспүүбүлүкэтээҕи салаатын салайааччыта Павел Гарин иһитиннэрдэ. Ойуур баһаардарын умуруорууга уопсайа 490 киһи уонна 46 техника кыттыыналар кэтээн көрүүлэри ыытыыга уонна бэйэ хастаабын көһөрүүгэ Дьокуускайдааҕы авиация туһаланылла. Баһаар сезона хаҕылыныаҕыттан Саха үрдүнэн уопсайа 260 ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Быйыл коронавируһунан сибээстээн биир кэлим экзамен от ыйын үһүс күнүттэн саҕаланар. Саха сиригэр быйыл оскуоланы 8 тыһыынча кэриҥэ оҕо бүтэрэртэн тустаах экзамени бэс ыйын саҥатыҥнааҕы чахчынан 6 012 киһи туттарар былааннаах. Өскөтүн урукку сылларга кыайан туттарбатахтар күһүн холонон көрөр буоллахтарына быйылгылар аттестаттарын номнуо ылбыт буолан оннук кыах бэриллибэт. Эһиилэрэ туттарыахтарын сөп. Ото сүрүн түһүмэххэ убаастанар төрүөтүнэн экзамеҥҥа кыайан кыттыбатахтар сиэрбэ күннэригэр от ыйын 24-үс уонна 25-ис, атырдьах ыйын Үһүс, бэһис, сэттис уонна ахсыс күннэригэр киириэхтэрин сөп. Биир кэлим экзамен түмүгэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри биллиэхтээх. Санатан эттэххэ, от ыйын үһүс күнүгэр географияҕа, литератураҕа, информатикаҕа, от ыйын алтыс уонна сэттис күннэригэр нуучча тылыгар, от ыйын онус күнүгэр математикаҕа, от ыйын он үһүс күнүгэр историяҕа, физикаҕа, от ыйын он алтыс күнүгэр химияҕа, обществознаниеҕа, от ыйын сүүрбэһис күнүгэр биологияҕа, омук тылларыгар, от ыйын 22 уонна 23 күннэригэр омук тылларыгар экзаменнэр буолаллар. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн хастарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 9, Намҥа 12, Покровскайга 13 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 11, Бороҕоҥҥо Майаҕа 12, Чурапчыга Уус Майаҕа 15, Кириэс Халдьаайыга 14, Ытык Күөлгэ 9 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа 15, Нерюнгригэ 13, Бүлүү Хүннүнэн Бүлүүгэ 18, Үөһээ Бүлүүгэ 13, Ньурбаҕа 12, Сунтаарга 13 градус. Өлөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 18, Сангаарга 19, Арҕаа Миирнэйгэ, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ 12, Халаман дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 21, Орто Халымаҕа 15, Черскэйгэ, Чукурдаахха 12, Уус Ньараҕа 8, Хонууга 17, Белай Гораҕа 16 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 20, Баатаҕа Алыытыгар 14, Депутатскайга 17 градус. Хотугулуорга Өлөөҥҥө бүгүн сарсыарда 15, Сааскылаахха 13, Тиксигэ 7. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 18 градус сылаас, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥ, тыала суох, сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт. Бүгүн күнүскү температура 29, 31 градус куйаас. Тый, 31 градуска тиийэ бүгүн итиэрэбит, онон дьэ өссө биир сайыҥҥы күн кэлэн бука барыбытын үөрдэр-көтүтэр. Биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит, бэйэҕит илдьиттэргитин, сайыҥҥы хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп 8 964 428 88 18 нүөмэргэ уонна эһигинниин өрүү кэпсэтэргэ, сэлэһэргэ өрүү бэлэммит түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрин санатабыт 32 11 66 32 00 66. Оннугуттан дьэ биһиги эпиирбит хаамыытын арыы даҕаны уларытаммыт билигин биир биир эҕэрдэни ылыахпытын сөп эриэн кэллэхтэринэ онон дьэ хайа дьоллоох биһиэхэ эриэн кэлэн 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн дьэ эриэн кэлбит киһи билигин дьэ бэйэтин эҕэрдэтин өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар тиэрдиэн сөп. Биһиги нүөмэрдэбитин эһиги экранныгытыгар көрөҕүт уонна биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит 8 964 428 88 18. Аха, сырда бу сырданы дьаханнык биһиги дьоллоох истээччибит көрөөччүбүт биһигинниин тэҥҥэ көстөр эбитий саамай эрдэһит көрөөччү эрийэн кэл. Оннук дьэ билигин бириэмэлээхпит онон дьэ аан бастакы дьэ ким биһиэхэ эпиирбитигэр бүгүн эрийэн кэлэр эбитий ол киһини кытары биһиги билсиэхпит студиябыт нүөмэрдэрэ олох оргуйан олороллор биһиэхэттэн редакторбыт Альбина Тарабукина олох этэр олох төлөпүөн наһаа элбэхтиир онон дьэ хайа дьоллоох нүөмэрэ биһиги студиябытыгар да билигин тиксиэҕэ ону биһиги билигин билиэхпит алло үтүө хасарданна Үтүө хасарда алло Үтүө хасарданна Эрдэһит истээччибитигэр эҕэрдэ хантан эрийдиҥ кимҥиний Бу туохтан пляжтан эрийдэ күөх хонуттан. Күөх хонуттан пляжтан диэ. Чаҕыл диэмми. Тыы, чаҕыл онно хайыы дьааны пляжка? Баркаттан сүүрэн кэллим, чомполоннум, хайҕанным, саҥа күн көрүстүм. Наһаа үчүгэй дии. Туган драйвердыы бараары. Эҕэрдэҕин кимиэхэ тириэрдэҕин? Эҕэрдэгин туох баар билбит дьоҥҥо доҕотторбор, булчут алчыт уолаттарга. Тугунан дьарыктанаҕыный чаҕыл бэйэҥ? Бэйэм билигин Центр занятости нөҥүө горная техника онлайн үөрэххэ үөрэнэ дьон. Ээ, олох наһаа үчүгэй идэни булаҥҥын олох дьэ үөрэнэ сылдьар эбиккин. Дьэ чаҕыл биһи хайаан кэбикэ эҕэрдэлиибит эн дьыала бүгүҥҥү биһиги биэрибит аан бастакы эрийэн кэлбит көрөөччүтэ буолаҕын, истээччитэ буолаҕын, онон эйиэхэ ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ити курдук дьэ кини хайыы-үйэ сүүрэн кэлэн Өстө күөх хонууга пляжка тиийэн олох ууга хайҕаммыт уол оҕото. Онуттан ити эппитин курдук дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө кини билигин дьэ бу хайаны байытар кэмбинээккэ улахан техниканы ыытарга буллаадьы, улааты үөрэнэ сылдьар буллаадьы. Күндү истээччилэрбит көрөөччүлэр билигин биһиги бу төрүт сокуоҥҥа уларыйыылар туһунан тэһиэхэ элбэхтик үгүстүк кэпсээн турабыт. Маныаха республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев бу куоластааһын туһунан туһаайыытын билигин биһиги күөх экранынан көрүөхпүт уонна араадьыйабытынан истиэхпит. Онон бука бары күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит болҕомтолоох буолуоххайыҥ диэн эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Онон Онуттан дьэ Ил Дархаммыт этиитин болҕойон истиэҕин диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт бүгүн бэс ыйын сүүрбэ алтыс күнэ. Бээтинсэ сарсыардата онон дьэ бука бары чумпуруоҕуҥ уонна болҕойуоҕуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын хүрбэ алтыс күнэ, бээтинсэ, эһигэр дэһиттэр биэриини көрөҕүт уонна истэҕит. Оннук биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ол эрэ иннинэ биһиги күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ Күн бэҕэһээҥҥиттэн дойду үрдүнэн куоластыыр учаастактар үлэлэрин дьэ хаҕалаатылар, онон үгүс дьон оттон бэһэ куоластаабыттарын биллэрбиттэрэ. Оннук аһаанан дьэ бу куоластааһыҥҥа биһиги бүгүн Гейлын эмиэ дьэ гражданскай ытык иэспитин толороору сылдьабыт. Ол курдук дьэ ол иһин биһиги эфирбитин кытары бииргэ буолаарын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт дьэ хайдах быһыылаахтык биһиги бу устуудьуйа олороммут бу куоластааһыҥҥа кыттарбытын эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан дьэ ким куоластыы илик, оттон биллэн турар хайыы гражданскай иэһи толороммут куоластааһыҥҥа кыттар кыттарга эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон нэдиэлэ устата ыытыллыаҕа бу куоластааһыммыт. Ол тиийэн манныгы күнүгэр диэри ыытыллар. Онон дьэ бу хайа баар күҥҥэ талбыт күҥҥүтүгэр бары бу ыарыы тарҕамматын инниттэн бары ирдэбиллэри тутуһуллар ирдэбили барытын тутуһаҥҥа дьыбы куоластаһаҥҥа кыттын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Күндү бырааппытын Альберт Иванову төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үчүгэйи, кэрэни Сыымахтан Винокуровтар дьиэ кэргэн ыыталлар. Манна этэллэр дорооболоруҥ бүгүн Дьокуускайдааҕы автодорожный техникум МК үс иккис курсун студеннара дипломнай үлэлэрин туттара долгутуулаах күннэрэ оҕолорбутугар ситиһиилээхтик көмүскээн республикатыгар туһалаах талбыт идэҕитинэн үүнэ-сайда тураргытыгар долгуйар төрөппүттэргит диэн манна илдьиттэрин ыыталлар. Оннук оттон дьэ билигин биһиги оттон бу Томпол уһугар эриэхтээтибит эрэр оттон хибээс туох эрэ буолбут быһылаах онон биһиги эриэн тиийэликпит. Маныаха оттон биһиги дьэ бу социальнай ситимнэргэ көрдүн гээ биле биһиги биир идэлээхпит Николай Курилов дьэ айбыт хоһоонун биһиги бу социальнай ситимнэргэ тарҕатылар. Дьоно хадар киһи эдэргэ да хадар киэн туттаханыыр ол курдук родное диэн хоһоонун бары билэр буолуохтааххыт истэҥҥэ тутан бу киинэ аатырбыт Брат 2 диэн олох киинин өйдүүр. Өйдүүбүн. Дьэ бу Сергей Алексей Балабанов уһулбут киинэтэ. Маны төбөлө уолбут Сергей Бодров оонньообута дии. Онон сүрдээх үчүгэй хадара бу бэйэтин кэмигэр таххан олох киэҥ биһирэбили ылбыт киинэ буолар. Хадара маны Брат 2 диэн дьаларта дии. Дьэ ол киинэҕэ бу Сергей Бодров бу хоһоону бэккэ диэн үчүгэй баатык ааҕан иһитиннэрэр. Маныаха буолан оттон бу хоһоону ите Пипикул биһиги биир идэлээхпит, дьүкээгэр суруйааччыта, поэт, худуоһунньук Николай Николаевич Курилов суруйбута. Кини бу хоһоонун семинарга бу командировкаҕа сылдьан суруйбут эбит уонна бэйэтин доҕоругар, тылбаасчыт, оҕо суруйааччытыгар Михаил Ясновкалан ыытан кэбиспит эбит. Онтуката Михаил Ясновичу батыгылан баран кини бу тылбаастаан баран Колобок диэн журналы өйдүүгүн да? Өйдөөн. Ол Колобок диэн журналга 1987 сыллаахха бэчээттээн таһаарбыт. Ону билигин да биһиэхэ бу Николай Курилов бу хоһоону бэйэтэ ааҕан иһитиннэрэрэ кытары баар. Онон билигин биһиги бу видеону холбуохпут уонна көрүөххэйин бары үчүгэй батик диye бу микрофон неме түһэрэмнэ күөх экранын көрөөччүлэр эмиэ батик көрүөтүлэр. Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, поле, каждый колосок. Звери, птицы и жуки, муравьи, мотыльки. Речка, небо голубое, это все мое родное, это родина моя. Всех люблю на свете я. Русский язык. Вот в чем сила. Ити курдук биһиги дьэ вот в чем сила брат диэбиттэринии дьэ чахчы даҕаны нуучча тылын модун тылын туһунан дьэ бу манна хоһооҥҥо бэйэчү баатык этиллэр бу маны барытынан биһиги Сергей Бодров оонньообут Алексей Балабанов уһулбут киинэтигэр эмиэ истэн билэн сылдьабыт. Оттон дьэ биһиги биэриибитин салыбыха билигин хэттэ чаас сүүрбэ мүнүүтэ буолла. WhatsApp илдьиттэргэ киириэххэ үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо диилэр Альберт, Альберт Иванович төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт барыта үчүгэйи, кэрэни, сыымахтан Винокуровтар эйиэхэ бүгүн сарсыарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аха, салгыы баран иһэбит бу төрөппүттэр эмиэ олуһун диэн долгуйалларын өссө төгүл манна хатылаан ыыппыттар. Салгыы баран иһэрэ буоллахпытына манна буоллаҕына 10 чааска бастыкыбын хата диэн баран манна хаартыскалары ыыппыттар эбит Миша. Туох хаартыскаларын ыыппыт? Ээ, бу быыбардыы турарын ыыппыт эбит. Куоластыы. Ээ, бырастыы куоластыы турарын. Хэт 19 37 аха бу. Бу. Ола бастакыннан кэллим диэбит. Бастакыннан кэлэн куоластаабыт, оны сүрдээх үчүгдүк бу куоластаабытын көрдөрөн хаартыскаҕа түһэн үйэтиппит. Көрөргө курдук ол кини бу дьааһыга кураанах, онно кини бастакыннан буукпут. Наһаа үчүгэй дьон тукатын бартын түһэрэн ыыппыт. Үөһээ Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгин олохтоохторо предприниматель Сортолов Светлана Светланаҕа биһиги хакааспытынан араас тутуу материалын аҕалбытыгар биһиги махтанабыт диэн манна эмиэ илдьиттэрин ыыталлар. Өймөкөөнтөн ити истиҥ тылардаах ити хаартыска кэлбит эҕэрдэлик махталы кытары диэннэр бу эмиэ биһиэхэ хуруйбуттар. Билигин оттон биһиги дьэ Томпо улууһун куоластыыр учаастагын кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Ол курдук куоластыыр учаастак председателэ Александр Иванович Васильев биһини кытары төлөпүөнүн быһа сибээскэ тахсар. Александр Иванович үтүө хассарданна? Үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Дьэ, эһиэхэ куоластааһын хас чаастан хаҕаланар? Бүгүн биһиги учаастакпыт аҕыс чааска аһыллыаҕа. Киэһээҥҥи аҕыс дылы үлэлииллэр. Уже бу бастакы от ыйын бастакы күнүгэр дылы. Бэҕэһээҥҥи күн туругунан төһө элбэх киһи куоластаата? Бэҕэһээҥҥи туругунан биһиэхэ ырыаммытыгар 9642 киһи участник бар. Онтон биһиэхэ бэһэ участоктарга 229 киһи кэлэн куолаһын биэрдэ уонна 100 киһи участок таһыгар уопсайынан 329 киһи, ол аата 3 бырыһыан төрдөн биир суотай буола биһиэхэ от общего числа буолла. Уонна досрочное голосование буолла биһиэхэ вертолетунан үс күн быһаарытылар полярная авиалиния вертолета кэлэн үчү баардык үс күнү быһа үлэлээтилэр. Онно биһиги 69 үлэһити горнай промышленнай тэрилтэлэр Геопромайнинг диэн уонна национальная современная компания ити Верхний Минкече ыраах хайаҕа турар месторождениены үлэлиир дьоннору куостаттыбыт уонна бэйэбит дьоммутун алтуон хеттуон киһи оленеводтар ити урукку биллэр Тампонскай совхоз ССПК «Фактория» диэн тэрилтэни уонна стадаларын уонна үс кочевой родовой общиналар оленеводтары бары куоластаатылар. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куораппытыгар 31 градуска тиийэ тиийэр. Оттон дьэбилин Томпо улууһугар сайыҥҥыт хайдаҕый? Хайдах аҕаланна? Биһиэхэ Томпо улууһугар сайыммыт наһаа сылаас буолан эрэр. Бэйэ баһаар боҕу тыаҕа ойуурга үөскээн ити вертолеппут да көтөрүгэр эмиэ туман боҕо этэ буруо боҕо этэ өлүөн кутталлаах конечно көтөрүлэригэр но дьабыт бүгүн эмиэ ити баҕа күн буолар 9:31 курдук буолара була иһин биир Ол иһин хайыммыт кэллэ. Ото бу билигин өттө үксэ бары билэ көрө олоробут, дьаҥ ыарытыттан бары харыстанабыт. Бэҕэһээ отто биһи биирдэлээхпит Альбина Таробу күнү бу Дьокуускай куоластыыр учаастагар бара сылдьыбыт. Онтон эһиги манныкка төһө бэлэм олороҕутуй бу өттүтүгэр дьаһалгыт хайдах ылыллыбытай? Биһиги барытын ыллыбыт ити средства индивидуальной защиты диэн маска, халат, перчатка, ручка куоластааччылар кэллэхтэринэ бары ону ылаллар, туттараллар. Температурнай температурнай пост эмиэ баар. Биһиги үлэһиттэрбит, ити балыһа үлэһиттэр бары участоктары анаммыттара. Ону кэлбит киһини барыларын температурын көрөллөр уонна наада буллаҕына хос бааллар, икки иргэ биһиги палатка туруорбуппут, ити температуралаах киһи кэллээн онно сразу олордон, куластатан баран, скорайын ыран онно уже дальше бырасты бээлер баһарыстыр буллайы. Сөп, Александр Иванович иһитиннэриҥ махтанабыт. Онон эйигиннэн сирэйдээн Томпо улууһун дьонугар эргэтигэр итии-истиҥ эҕэрдэбитин биһиги тиэрдэбит. Онон биллэн турар бу бүтүн дойду тылар куоластааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Махтал. Көссүөххэ диэри. Дьэ, билигин төһөттө чаас 25 мүнүүтэ буолла уонна бу кэмҥэ дьэ үгүс киһи миэн тириһиргий бүгүн оттон историяҕа туох да бэлиэ түгэн буолбатаҕа дуо дииллэр. Аха, онон дьэ Буолан бөҕө буллаа дьонон биһи билигин история биир күнэ диэн рубрикабытын саҕалыыбыт. Оннук. История биир күнэ. Бүгүн бэс ыйын 26 күнэ аан дойдуга наркотигы утары охсуһар күн. Онуттан бу биһиэхэ хурукка киирбэтэҕинэн хэп бүгүн өссө туох күнэ диэ бүгүн ыккын үлэҕэр илдьэ бар диэн күн эбит. Ха. Инник диэн күн эмиэ баар эбит. Бэт дьиибэри манна ыппын Мен ыппын дьаҕалбытым дьэ. Киллэрэбин да студия. Киллэр. Баар ытым. Көрін киллэриэ. Бу. Ээ, наһаа үчүгэйдик киирэн олордум. Ытым бар бу. Эрээри аата хуох билигин да хүрахтиирикпин ким да дьэммин. Онон ыккын үлэҕэр дьабар диэбитэр оттон тыыннаах ытым хуоҕун иһин оттон бу оонньуур ыттаахпын булла. Наһаа билимнэрэн кэлбит. Киһи көрөн үөрэр диэбит курдук оттон ыт киһи доҕоро диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр буоллаа дим. Салгыы баран иһэбит 1931 сыллаахха Санкт-Петербург куоракка историяҕа саамай улахан холера ыарыыны эпидемията саҕаламмыт эбит. 4700 киһи суорама суолламмыт. 1896 сыллаахха Америка холбоһуктаах штаттарын Новый Орлеан куоратыгар аан бастакы 400 миэстэлээх киинэ театра үлэтин саҕалаабыт. 1945 сыллаах ссылка генералиссимус ааты киллэрбиттэр. Сарсыҥҥы күнүгэр бу аат Сталиҥҥа иҥэриллибит. Сталин бастакы уонна бүтэһик бу кини ааты кини ылбыт этэ. 1945 сыллаахха бу күн Сан-Францискоҕа буолбут конференцияҕа нациялар холбоһуктаах тэрилтэлэрин устааба ылыныллыбыт. Салгыы баран иһэбит 1974 сыллаахха Минск куоракка Герой куорат бочуоттаах аатын иҥэрбиттэр. 1977 сыллаахха Элвис Пресли бүтэһик кэнсиэрэ буолбут. 1979 сыллаахха Мохаммед Али профессиональнай боксаттан барарын туһунан биллэрбитэ. 1997 сыллаахха Касперская лабораторията тэриллибитэ. Ханнык биллэр дьон бүгүн күн сирин көрбүттэрий? Ол курдук 694 сыллаахха швед химига кобальт химическэй элемени арыйбыт Георг Брандт. Салгыы барабыт 1979 сыллаахха балерина СССР народнай артыыһа Агриппина Ваганова. 1925 сыллаахха космонавт, Хэбиэскэ көһүс геройа Павел Беляев. 1944 сыллаахха политик Геннадий Зюганов. 1963 сыллаахха урбаанньыт Михаил Ходорковскай. 1993 сыллаахха Америка ырыаһыта Ариана Гранде. Оттон дьэ Сахабыт сиригэр бүгүн күн сирин ким көрбүтүй диэн үөрэ-көтө эһиэхэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт. 1905 сыллаахха бу күн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Степан Николаевич Сивцев Доллу бүгүн күн сирин көрбүт күнэ. Степан Николаевич биһиги ис сүрэхпититтэн биһиги радиобут коллектива эҕэрдэлиир. Онуттан төрөөбүт күннээх бары истээччилэрбитин, эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх, саамай кэтэһиилээх, дьоллоох күҥҥүтүммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ! Билигин биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, билигин бараҥҥа тотто киһи сыарда тураатааны хайаан да халаас уу иһиэхтээх дииллэр. Уута иһэн кэлиэххитин сөп, бэрт кылгас бириэмэҕэ ол кэннэ. Биһи эмиэ уубутун куттан кэлиэхпит дьэ. Аха, уонна кып кылгас тохтобул кэнниттэн бииргэ буолуохпут. От ыйын маннайгы Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Өссө төгүлүкү сарданнан хэттэ чаас 30 мүнүүтэ буолла. Бары чаһыбытын тэҥниибит. Бүгүн бэс ыйын хүрбэ алтыс күнэ үүннэ. Оннук. Олус куйаас күн турбут манна буоллаҕына араас улуустартан манна суруйан ыыталлар биһиэхэ эмиэ ол куйаас дииллэр ардаҕа кэтэһээхтиибит диэрэллэр эбит оҕуруоппутугар наада буолуо диэн этэллэр. Киһиэхэ быычыкаайык наада эҕэрдэбин аахпатыҥ дигиэйэ диэбиттэр һэп. Оту маны аахпытым димин Өссө бийдааҕы бу Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум МКЗ иккис иккис үһүс курсун устудьуоннара дипломнай үлэлэрин туттарар долгутуулаах күннэрэ оҕолорбутугар итиһиилээхтик көмүскээн өрөспүүбүлүкэтигэр туһалаах талбыт итэҕэтинэн үүнэ-сайда тураргытыгар долгуйар төрөппүттэргит бу иккистээн аахтым Өлөксөй. Дьонун Өлөксөй өйдөөн кэбис гея олох биир да хоругу туора сыыһа-халты ыытан кэбиспэт барытын көрөр. Оттон дьэ төрүт сокуоҥҥа киирэр уларытыылар туһунан санаалары биһиги салҕыы үллэстэбит. Маныаха оттон дьэ бу уларытыылар биһиэхэ туох үтүө өрүттээх буолуохтарын туһунан Саха Республикатын идэлээх ойуустар федерациятын председателэ. Николай Николаевич Дегтярев биһини кытары скайп нөҥүө быһа связка тахсан санаатын үллэстиэҕэ. Николай Николаевич, үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, оттон бу күн бэҕэһээҥиттэн дойдубут үрдүнэн куоластааһыммыт саҕаланна. Биһиттэн Гейлин эмиэ бүгүн ытык иэспитин баран толороору олоробут, бу бэлэмнэнэ олоробут. Онтон бу төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан эттэххэ, бу биһиэхэ туох үтүө өрүттэрдээх буолуоҕай? Өссө төгүрүтүү сатадан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо ити этиллибитин курдук бэһээҥҥиттэн аҕалаан куоластааһын барда. Мин бу бэһэҕэ эбиэккэ тиийэммин куоластааммын ытык иэспин толордум диэхпин наада. Отон билигин олус элбэх бу дьон өйдөммөтө билигин даҕаны баар диэххэ наада. Күн бэйээҥҥэ дылы бу биир дойдулаахтарбын кытта дьоннору кытта бу WhatsApp нөҥүө да буоллун кэпсэтиилэр бардылар. Манна сүнньүнэн ылан көрдөххө бу билиҥҥи конституция уларыйыылар киһиэхэ туһаайыллыбыттар диэн этиэхпин наада. Уонна оттон биһиги судаарыстыбаннаспытын бөҕөргөтөргө диэн. Онон бу оттон мин хаста даҕаны эмиэ телевидение нөҥүө таххан этэн турабын. Бу бастатан туран бу үлэһит киһи диэн. Үлэһит киһини убаастабылга диэн бу хомойуох иһин уопсайынан үлэ туһунан бу нинэ конституциятыгар бар этэ. Үлэтэ үлэнэн үлэтэ суох буолааччылары хараанныыр игин. Онтон бу убаастабыл туһунан хомойуох иһин суох этэ. Ити итилэр киирэн биэрдилэр. Маны таһынан онтон ити хамнас алын кээмэйигэр бу үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ тэҥнэһиэхтээх диэн эмиэ ити саҥа киирдилэр. Ити өттүгэр үлэ төлөбүрүн урукку конституция, билиҥҥи конституциябытыгар бу үлэ төлөбүрүн эрэ туһунан баар буоллаҕына, билигин ити кини кээмэйин баар буолла. Ити бу биһиги судаарыстыбабыт туга диэххэ наада. Мэктиэтэ буолла. Онон билигин туох даҕаны бу үптэн хаччыттан тутулуга суох, балаһыанньаттан тутулуга суох маннык хамнас баар буолуохтаах диэн. Социальнай боппуруостар кэннэригэр ити бу уопсайынан бу самый биир сүрүнүнэн көрүөхпүн баҕарабын бу оҕо судаарыстыба биир саамай тутаах диэн бу манан кинилэргэ көмүскэл характерда бар буолуохтаах диэн ити бу кэнники кэмҥэ Россия правительствота биһи даҕаны бу правительство бу оҕоҕо дьиэ кэргэҥҥэ көмө боппуруостарыгар улахан элбэх хамсааһын таҕыста. Ону ити барытын биир тылынан үчүгэй баатык суруллан хаалла, төрүт сокуоҥҥа киэҥник суруллуохтаах, но подзаконнай актылар. Дьэ бу күннэргэ ити хаамый биир мөккүөрдээх боппуруоһунан бу отон этэллэр. Бу Путин дьэ букатыннаахтык кэллэ диэннэр да. Ити обновление боппуруостарыгар этэллэр. Онон миэхэ хайата да таарыйыахпын наада. Оттон билиги курдук билигин бу дойдуга дойдуга буолла да оттон аан дойдуга хатте туох да дьахайда улахан бу политическай осана кризиска киирэн эрэбит. Ити эһиги тас дойдуларда киэннэрин көрөҕүт, биһиэхэ даҕаны ити эмиэ кэлиэн сөп. Онон ити мин санаабар бу дойду президенэ манан этэн турар биһиэхэ стабильность бар буолуохта, преемственность диэн. Онон кини ол туруом эрэ турумуом диэн этэр эппэт эрээри холобура билигин бу маннык баар буоллаҕына итини эмиэ тас дойдулар сүнньүнэн өссө бу биһиги испитигэр буолбакка биһиги дойдубутугар буолбакка бу тас дойдуларга балаһыанньа маннык буоларын сөп диэн ити гарант курдук көрөбүн онно стабильностька онон ити өттүттэн эмиэ сыаналыахха наада. Иккис боппуруона дьэ бу мөккүөрдээх бу федеральнай сирдэр тустарынан диэн. Дьэ кырдьык мен эмиэ бэйэм эмиэ унахсыйан ылбытым. Бастаан ити боппуруостарга кырдьык бу ити итиннэ уларытыылар киирдэхтэринэ дьэ бу билигин дьоннор этэллэр республикабытын дьэ барытын үллэстэн барыахтара диэн. Туган били бюджекке налог кииритин хуох буолуоҕа айын диэн ити долгуйаллар ити арааран тинник туохтуллар. Дьиҥэтэ дьиҥ улахаттан федеральный сирдэ тустарынан конституциябыта бар билигин ити ити эмиэ уосайынан бу дойду безопасноһын хааччыйар эмиэ мэктиэ буолар дии саныыбын. Холобура ити военный территориялар тустарынан ити киирэн турар. Ити федеральный сирдэр үсүн ылан көрдөхпүт, аты билиҥҥи турукка ылан көрдөхпүтүнэ ити военный частар баар сирдэрэ. Онтон ити механабар эмиэ сөптөөх. Онтон дьэ бу ис өттүгэр ити судаарыстыбаннай конституция оһоллубутун кэннэ дьэ манна хокуоннар ылыллыахтара. Бу маны үлэлэтэр. Дьэ бу боппуруостарга биһиги тустаах депутаттарбыт күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Ити курдук холобура республика бу экономическай боппуруостарга киллэрэн ити федеральный сирдэринэн экономика боппуруостар киллэрэн дьэ быһыта тырта тыыта айас ити итини эрдэттэн айас көрүөххэ наада. Итиннэ үлэ кыдьык наада. Онон ити биир самый күүстээх киллэрии буолла бу дойду сыаласнаһын диэн. Ол аата территорияларын вообще көрбөт туһунан атын дойдуларга биэрэр тохтотор туһунан тахбыта эмиэһэп. Күн бэһэҕэ ити Сахалин губернатора итиннэ чөбайда кэтэн турар кэдигэти бу Курильскай бу арыыларга туһунан ити Япония интэриэстээх буолан дьэ эмиэ бу манна дойдубутун ити арыылары биэрэргэ кэпсэтии барыйыгын диэн итиннэ төрдүттэн суох оҥорор гына бу киирбитэ эмиэ киһини астыннарар. Дьоннук. Хадара наһаа шүтүк өйдөтөр баатык бартын кэпсээтин киһиэхэ киирэрдии дьон истэн ото хайаан да астыммыт буолуохтаах диэн. Оннук она хадара хеппилин да турдум да баран куоластыы курдукпун. Онтон ити кырдьык мехнабар бу дойдуну кытта тэҥҥэ хайдан дойдуга барапын дойдуну кытта тэҥҥэ хаапсыахпытын наада. Биһиги тон саха саха дьоно наһаа туохтарбыт политизированнайбыт, оттон ити активностьпыт итиннэ көстөр, ити наадалаах. Ол гынан баран биһиги хороҕор кэлтэй эмиэ бара турар. Мин көрөбүн бу ити салалта да ити туох замечание беребин биһиги бу информационный бу аҥардас саха эригэр буолбакка дойду үрдүнэн улахан информационный хэрии бара турар. Онно хомойуох иһин биһиги кыаттарын иһэбит дьон дьону хоруйан да буккуйуу бар. Ол биһигэр онтон дьон кырдьык бэйэтэ санаатын ууран толкуйдуура бар. Онон мин бу Сахабыт сирин олохтоохторун кэлэҥҥит оттон үчүгэйдик ыраҥалаата бар. Билигин да бириэмэ бар. Спокойно толкуйдаан кэлэн бу куластааҥҥа кыттарларыгар ыҥырыам этэ. Николай Николаевич бүгүн хасада биһиниктер тэҥҥэ бииргэ буолбуккар эйиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх күнү уонна көрсүөххэ диэри. Аха, махтал. Ити курдук биһиэхэ билигин бу Саха Республикатын Илээх Хойуустар Федерациятын председателэ Николай Николаевич Дегтярев биһиги кытары быһа сибээскэ тахсаһарытта. Чахчы даҕаны биһиги бу төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан дьэ биһигин сиһилии билистибит. Оннук ото билигин биһиги салгыы баран иһэбит, биһиэхэ манаттан илдьиттэр бааллар, илдьиттэргэ киирэн иһэбит. Эрдэһиттэргэ истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр Ньурба улууһун нэһилиэгиттэн биһиги бу эҕэрдэбитин ыытабыт диэбиттэр уонна бу эдэр ыччаттар күөгүлүү сылдьан Марха эбэҕэ диэн баран манна хаартыскаларын ыыппыттарын хаартыскаларын ыыппыттар эбит наһаа үчүгэй. Үтүө хастарынан Хатаска олорор Ноев Алеша дипломун туйгуннук көмүскээбитинэн бары аймахтара эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Алеша Сахан сиригэр олус туһалаах исписэлиис буола үүнэргэр диэн Үүнастада курдук дьон этэрдэллэр. Наһаа Туманнаах ассыарданнан диэбиттэр уонна Өлүөхүмэ куоратыгар туман бөҕөтө диэн баран бу тутахчы туох да көстүбэт олох туман турар эбит бу Үүт туман да? Аха, үүт туман. Маны көрүөххэ эрэ, бу кэллэ. Үүт туман Өлүөхүмэ, көрөҕүт олох барыта туманынан бүрүллэн турар. Хадара олох былыттаах айын духайдах тухаллааннара. Оннук эбит. Өлүөхүмэлэргэ арааһа бүгүн ардыын турар быһылаах, оттон ону эмиэ хоноҥутун дэстэн хуруйан ытаары. Гороскопкутун угуннугут туохаһаан, ону кэтэһэн баран олоробут диэбиттэр. Оту гороскоппутун уһуннук киэҥник кэтэһиннэрбэккэ биһи сотору кэминэн ааҕыахпыт. Саҥа үүнэр бириэмэҕэ, онтон билигин биһиги салгыы кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Таатта улууһугар аны билигин баар буолабыт, өскөтүн биһиги баарын Томпоо холбоммут буоллахпытына, билигин Таатта улууһун кытары быһа сибээскэ тахсыбыт. Куоластыыр учаастак председателэ Елена Дедюкина биһигинниин холбонор. Оннугутун билигин бу сибээспитин бэрэркэлэммит эрийэ турабыт. Онуттан Елена Николаевнаны кытары дьэ эмиэ кэпсэтэммит Таатта улууһугар ыытыллар үлэ-хамнас туһунан эмиэ дьэ сиһилии билсиэхпит. Онон Эрийэххэр диэри мин манна илдьиттэргэ болҕойуум Бүлүү улууһун ыллык түмсүүгэ сылдьар күндү киһибитин Павлина Даниловнаны Аанньалын күнүнэн истинник эҕэрдэлиибин. Сунтаартан Изаина ыытар. Холбоннубут, быһа эпииргэ таһаарыахха. Холбоннубут. Ол курдук Елена Николаевна Дедюкина, куоластыыр учаастак бэрэссэдээтэлэ, бүгүн хасса биһиниктэрэ бииргэ буолар. Елена Николаевна үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Дьоттон Таатта улууһугар билигин эмиэ дойду бары участоктарыгар курдук эмиэттэн куоластааһын хайы-үйэ күн бэҕэһээҥҥиттэн хаҕаламмыт буолуохтаах. Дьон дьэ төһө көхтөөхтүк кыттан эрэрий? Үтүө сарданан дьон кыттыыта Таатта улууһугар эмиэ сүрдээх көхтөөхтүк саҕаланна диэн бэлиэтиэхпин баарабыт. Ол курдук биһи улууспутугар 11 018 куоластааччы баар эбит буоллаҕына, бэҕэһээ 1190 киһи куоластаан куоластааһыҥҥа кытынна. Ол эбэтэр 11 бырыһыаны ыллыбыт биир күҥҥэ. Ордук Көхтөөх баҕалар эбит. Баайаҕалар. Баайаҕалар, Уолбалар уонна ити кыра бөһүөлэк кытыытар Даайа Ама бөһүөлэгэ 24% куоластаата холобурун. Хас чаастан тиийэхтээхтэри уонна хаска диэри? Аһасырда аҕыстан киэһэ биэскэ диэри дуу? Аҕыска диэри. Аҕыска диэри дуу? Бэҕэһээҥҥи күннээххэ ассырда 10 чаастан киэһэ алтаҕа диэн этэ, онтон бүгүҥҥүттэн сарсыарда 8 чаастан киэһэ 8 чааска дылы диэн 16 учаастактарынан куоластааһын үрдээх көхтөөх ыытылла турар. Дьэ, онтон бу сотору кэминэн эмиэ куоластыыр учаастакпыт үлэтин хаҕалаары бэлэмнэнэ сылдьар эбиттэр. Оттон бу куоластыыр учаастактарга төһө уопсайа барыта төһө элбэх киһи үлэлиирий? Онтон уйуктарга барыларга оттон туохтарынан сөптөөх нэһилиэнньэ ахсаанынан көрөннөр сөптөөх комиссиялар талыллан үлэлии сылдьаллар. Онтон бу билиҥҥи балаһыанньаны учуоттааннар, холобура, Таатта нэһилиэгэр бары бииргэ комиссия кэлэн олорбот. Аны кинилэр уочаратынан кэлэн олороллор. Холобура, икки үксүн холобура ол бээһи куоластаабыт 1190 киһиттэн 577 киһитэ дьиэҕэ куоластаата. Ол эбэтэр дьоннор дьиэлэригэр куоластыыллар, ол иһин холобура биирдии туохтан учаастактан избирательнай комиссияттан иккилиин сиринэн холобура туоҕунан дьааһыгынан сылдьаллар. Инньэ холобура бииригин киһи хаалар диэбит курдук уонна социальнай дистанцияны иһин барытын тутуһабыт оттон ирдэниллэр туохтары барытын оҥоһулла тураллар. Елена Николаевна, бүгүн хасса да биһиэхэ сүрдээх Бу курдук сиһилии иһитиннэриини оҥорбуккар эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри онуттан дьэ эйигиннэн сирэйдээн Таатта улууһун дьонугар эһигити биһитии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онно ити курдук бэрт көхтөөхтүк куоластааһыҥҥа кыттыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Билигин биһиги көрсүөххэ диэри кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ биһиги эһигиннин көрсүөхпүт. От ыйын Эһиэхэ эрдэһиттэр. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр бүгүн хастарда үлэбитин салгыы ыытабыт. Уонуттан билигин дьэ үгүстэр бары дьэ кэтэһэн олорор олороллор бу биһиэхэ баттаапытыгар суруйаллар дии гея. Гороскоп хаһан ааҕаҕыт гороскоп хаһан дьоҥҥо наһаа олус наадалаах эбит онон онтон билигин биһи улустарбыт наадыйбаттар быһылаах теми хадара лох көтүтэммит көтүтэн кэбиһэргэммит бүгүн хадара эпийбитин барытын хоһооммут ону дьоммут хата лох бэккэ диэн кэтэһэн олороллор онтука тоһуох олох үлэбитигэр хамнаспытыгар барбаппыт диилэр онон Билигин сулустар тыл кэпсиилэр олобитер гороскопка болҕойуохха. Сулустар кэпсииллэр. Ол курдук хой бэлиэттэн өрүүдэ буоларын курдук саҕалыыбыт. Дьалыбай кэпсэтии ыытарга эйиэхэ бүгүн табыгастаах күнүүннэ саҥа ылсыбыт үлэҕин тиһэҕэр тиэдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Оҕус үлэҕэр инники күөҥҥэ сылдьа сатыырын кэрэхсэбиллээх, ол эрэн бэйэҕин аһары үрдүктүк туттума, урут сибээскин быспыт киһигин көрсөн элбэх саҥаны билиэҥ. Игирэлэр инникилээх, элбэҕи эрэннэрэр билсиһии күүтэр. Күн бастакы аҥара чуумпутук ааспыт буоллаҕына, киэһэлик, соһуччу, ыҥырыы тутуоххун сөп. Рак. Рактарга киирэбит. Бу күҥҥэ тиэтэллээх, түргэн туттуулаах-хаптыылаах буоларыҥ ирдэнэр. Саҥа дьыалаҕа ылсаргар урукку уопутуҥ төһүү күүс буолуоҕа. Хахайдар болҕойобут. Ыраах айаҥҥа турунарга эйиэхэ бүгүн табыгастаах күнүүннэ докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол. Соҕотохсуйууттан куттаныма, төттөрүтүн чуумпуга сылдьаҥын санааҕын сааһылан. Кыыс бэлиэлээхтэр болҕойуҥ, туора дьоҥҥо тус санааҕын аһаҕастык этэртэн туттун, толкуйдаматах быһаарыныыны оҥорон күлүүгэ барыаххын сөп. Ыйааһыннар бу күн үлэҕэ төбөҥ оройунан түһэр сатаммат, тус олоххор туспа бириэмэ аныырыҥ ордук буолуоҕа. Доруобуйаҕын көрүн, быраастар сүбэлэрин иһит. Скорпионнарга киирэбит, инникигэ былааҥҥын туора дьоҥҥо кэпсээмэ, билиҥҥи кэмҥэ сытыытык турар үп-харчы боппуруоһун судургутук быһаарыаҥ. Охчуттар ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһарга эйиэхэ бүгүн тоҕоостоох күнүүннэ, бэйэҕиттэн аҕа саастаах киһи тылын өйдөөн, дьүүллээн иһит. Чубуку дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, кыраттан сылтах булан кыыһырыма, туора киһи сабыдыалыгар киирэн толкуйдамматах быһаарыныыны ылыныма. Күрүлгэннэр, чугас киһиҥ эрэлин түһэн биэримэ, үлэҥ миэстэтин уларытарга эйиэхэ бүгүн табыгастаах күн, кумааһынньыккын, суолтата суох, кураанах сытыма. Уонна түмүктүүр бэлиэҕэ киирэбит балыктарга бэйэҥ бэйэҕэр туохтан да бэйэҕэр туохтан да аккаастаама олорон аһыы утахтан дьалты тутун күн иккис аҥар былааҥҥын олоххо киллэрэргэр көнө буолуон сөптөөх киһилин эйигин оттон бүгүн билсиһии күүтэр диэн балыктарга этэллэр. Оннук ити курдук дьэ сулустар этиилэринэн эһиги бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабыккытын сааһылаан, чопчулаан биэриэххитин сөп. Онуттан дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан даҕаны ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларын диэн биһиги истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оннук. Сеп оттон манна тускул тоҕо тахсыбата диэн ыйыталлар. Тускул отто хассыра тахсыбыта бүгүн бээтинсэ эһиги 12 чаас 45 мүнүүтэҕэ тускул дьэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ тугу билгэлиирин эһиги истиэххитин сөп. Онон дьэ араадьыйаҕа куоттарымаарыҥ 12 чаас 45 мүнүүтэҕэ хатылааһына тахсыаҕа. Оннук. Оттон дьэ бу социальнай ситимнэргэ бэҕэһээ чүөбэ хаартыска баар этэ. Оҕолор тураллар уонна оттон маннык оһоруллубут этэ. Бу оҕолор бары үчүгэй уонна туйгун сыаналаах быйылгы үөрэх дьылын түмүктээтилэр, оскуоланы түмүктээтилэр диэн үчүгэйдик оһоруллубут этэ. Ону биһиги оттон эмиэ туора гымматыбыт, ол кимнээҕий диэн эмиэ биһиги эмиэ билсиэхпитин баҕардыбыт. Олох үгүстэрэ мэдээлинэн бүтэрбиттэр диэн мин көрбүтүм уонна олох бары 4-5 сыанаҕа бүтэрбиттэр диэн. Онон билигин биһиги Чурапчы улууһун Дириҥ орто оскуолатын выпускниктарыгар билигин биһиги холбонобут. Онотон Дириҥ оскуолатын завуһа Күннэй Октябрьевна Борисова билигин биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Кини холбонуоҕуттан бу Күннэй Октябрьевна видеоҕын холбоор. Кини бу хайыы сибээскэ баар эрээтин бу видеотын биһиги кыайан көрбөппүт. Аха, баҕар сибээс хаддара буолуо эбэтэр ити камератын Күннэй Октябрьевна камераҕын холбууруҥ буоллар кэллэ. Кэллэ. Күннэй Октябрьевна биһи үөрэ-көтө эпиирбитигэр көстөбүт. Бу атыны баттаан кэбистик. Тэнник буолар буоллаҕа дии. Ити экраҥҥын батта, чоҕуну бэйэҥ көстөн кэлиэҥ. Дьэ, туох да ааттаах үчүгэй буолла. Күннэй Октябрьевна үтүө сарсыарданнаан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгин Иван Егорович Федосеев Доосо аатынан Дириҥ орто агро оскуолатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, ити курдук оттон дьэ бу социальнай ситимҥэ дьэ бу быйылгы үөрэх выпускниктара сүрдээх үчүгдүк бары туйгун сыаналаах оскуолаларын түмүктээтилэр диэн баар этэ. Бу төһө кырдьыгый? Оттон быйыл бары билэрбит курдук пандемиянан сибээстээн ураты уустуктардаах сыл буолла. Ол да буоллар ону ол диэбэккэ биһиги оҕолорбут, педагогтарбыт да уонна төрөппүттэрбит түргэнник ылсан дистанционнай үөрэх көмөтүнэн этэҥҥэ үөрэхпит дьылын түмүктээтибит. Оскуолабытыгар үс оҕо үөрэнэр. Мантан ол 16 выпускник оскуолабытын бүтэрдэ. Аҕыс уол, аҕыс кыыс. Аха. Бу хаатыскалары көрө Аха. Аха. Киниттэн кырдьык оттон хэттэ оҕо кыһыл көмүс мэтээли ылары ситистэ. Улахан ситиһии, чиэс бочуот уонна оннук курдук улахан эппиэтинэс буолар. Оннук аха. Оттон чахчы даҕаны оттон бары да олох үөрэхтэригэр улаата талааннаах буоллахтара, табыгастаахтык улаата үөрэннэхтэрэ дии бу төһө даҕаны пандемия буоллар, ото ата дистанционный үөрэхтээһин олох үчүгэйдик баһылаабыттар быһалаах. Оттон инники идэлэрин таллылар ду оҕолор? Инники идэлэрин талан, оттон экзаменнарын ситиһиэхтик туттаран талбыт үөрэхтэригэр киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна 11 оҕо агро медицинскэй уонна техническэй хайысханан үрдүк үөрэххэ туттарсыахтаахтар. Кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оҕо ситиһиитэ биллэн турар учууталыгар буолар уонна төрөппүттэригэр уонна биллэн турар бэйэтин бэйэлэрин кыһамньыларыгар буолар буолла. Дии бу туоххут үлэһиттэргит туһунан баһаалыста сырдатарыҥ буоллар. Баҕар туоҕар маннык үөрэтэргэ туспа кистэлэҥнээрдээххит буолуо, туоҕар уопуккутуттан үллэстиэххитин баҕараргыт буолуо. Уонна өссө баҕарабын орто үөрэхтээһин аттестатын туһунан биһиги оҕолорбут алта идэни оскуоланы бүтэрэллэригэр алта идэни баһылаан хааллылар. Ол курдук профессиональнай А категориялаах суоппар, В Е категориялаах тракторист, икки разрядтаах швея, столяр, животновод уонна оператор ЭВМ синтетик-стиллэрин ыллылар. Ты. Туох баар диэни барытын баһылаан таххыбыттар. Олоххоло бэлэм таххыбыттар дии. Коллективтыгар доҕон ситте үлэһит үлэлиир. Салайааччыбыт, директорбыт Игнатьев Михаил Спиридонович уонна оскуолабытыгар 119 оҕо үөрэнэр. Оттон эһиил бастакы кылааска төһө оҕо киириэх курдугуй? Бастакы кылааска билиҥҥи туругунан 18 оҕо киириэхтээх. Ээ, баһаам оҕо битти. Биир кылаас толору буолбут. Сөп, күннэ октябрьнайха иһитиннэрииҥ иһин биһиги махтанабыт, онно тэйииннэн хирэйдээммит бу дириҥ олохтоохторугар, Чурапчы улууһун дьонугар сэргэтигэр итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, үүммүт саҥа күнүнэн, уонуттан быйылгы оскуоланы бүтэрээччилэргэ оттон ситиһиилэри баҕарабыт. Аха. Уону то бу күннэ октябрьнаҕа наһаа элбэх дьон хоруйбуттар эҕэрдэлээбиттэр эһиги оскуолаҕатын сеп уонна дириҥ диэн аат суолтатын бу билиэхпитин баҕарабыт диэн. Баҕар онотон билэр буолаайаҕыт. Биһиги дэриэбинэбит Дириҥ уонна Чычаас диэн күөллэр күөллэргэ турар. Ол иһин ааттаннаҕа буолуо. Күөлүттэн аатын үттэҕэ дии. Аха. Күннэ октябрьна бүгүн хасыра биһинниин бииргэ олуккар махтанабыт. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ситиһиилээх күнү. Махтал. Күндү истээччилэрбит билигин биһиги оттон ырыата истэн сэргэхсийэ хайыҥ диэн эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Хадыр маннык тураммыт араас хамсаныылары оҥоруохха. Саҥа ырыаны истэбит. Ырыабыт аата бэт интэриэһинэй. Сүүрбэ, сүүрбэйэ. Амикан уонна Михаил Кычкин толоруларыгар. Былыттаах күҥҥэ мичээргин сүтэрбэккэ Туманнаах түүҥҥэ тымтыккын бүтэрбэккэ Сылаас сыһыаҥҥын бэлэхтии турар миэхэ өрүү Сулустаах халлаан биһиэхэҕэ эрэ анаан Бу тохтор тыллар эйиэхэ суруллаллар Ытыскыттан сиэттим ханна даҕаны ыппат эбиппин Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором аттыгар өрүү мин бар болом Сүрэҕин мөхсөн долгуйар да кэмигэр Ахтылан курус күнэ даҕаны үннэр Тапталым күн сулуспут тэргэҕэ диэн билэбин Эн эрэ таскар бар болохпун баҕардым Оргуйдук ытыскыттан сиэтиэхпин сананнаппын Дьолбун буламмын таптал туһунан өрө ыллыыбын Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү мин бар болом Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү мин бар болом Чахчы де курдук бэйэҕэ чугас дьоҥҥутугар өттүгэр өрүү баар буолуом диэн тылларынан бүгүн ассырларын хаҕалаатаххытына хаҕалаатаххытына биллэн турар дьоҥҥут төһөлөөх үөрүөхтэрэ онон дьэ бэйэҕэ чугас дьоҥҥутун дьиэлээхтэргитин оҕолоргутун кэргэннэргитин ойохторгутун бүгүн ассырда сүрдээх үчүгэйдик ыллаан бараҥыт аттыгар өрүү мин баар буолуом диэн тылар анаа. Наһаа үчүгэйдик эттиҥ дьола. Оннук кыналлара буоллар дьэ үчүгэй буолуо этэ. Онтон үөрэ-көтө хаҥа күн эһигинниин хас күн ахсын көрсөрбүтүттэн биһиги олуһун диэн үөрэбит, дьоллонобут. Оттон кэлэр чааска биһи эмиэ олус элбэх интэриэһинэй холбонуулар баар буолуохтар. Онон биһигиттэн ханна даҕаны тэйимэҥ, бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Аха, буну мантан баар үтүө күннээх хасадынан бүгүн тапталлаах кыыс сиэннэрин Миинэ Светлэгэ олорор Миленаны, Томпо арыы толоонугар олорор. Айлитины төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибин диэн таас сүрэхтэн эбээҕит Марианна бүгүн хастарда эҕэрдэтин тиэрдэр. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ саҥа чаас саҥа чааһы тэҥҥэ көрсүөхпүт. От ыйы Өссө төгүрүтүү сырдынан күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит саҥа чааска үөрэ-көтө үктэннибит. Оннук. Хаҥа чааһы үөрэ-көтө көрүстүбүт. Ол курдук оттон бүгүн бээтинсэ сарсыардата бэс ыйын номнуо 26 күнэ буолар. Оттон үгүс дьон эргэ билигин номнуо туран биһигини көрө истэ олорор буолуохтааххыт хас биирдигитигэр биһи истиҥ сылаас төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онуттан ити баарын эмиэ эппиттэрэ дии күн ахсын да этэбит киһиэхэ кып-кыранаада диэн бэйэ-бэйэҕитигэр үтүө тыллары бэлэхтии сылдьыҥ, хомотумаҥ, олох биирдэ бэриллэр диэн биһиги этиэхпит этэ. Онон онтон үөрэ-көтө бэйэ-бэйэҕитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ диэн өссө биирдэ Бу кэмҥэ чэйдии олорор буолуохтаахтар биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит онон сүрдээх үчүгэйдик итии баҕайы чэйгитин сарлаччы иһэ-иһэ алаадьылаан, күөрчэттээн, сииссигит биһиги биэрибитин кытары бииргэ буолун диэн эһигини барыгын ырыҥырабыт уонна оттон минньигэстик аһааҥ, сарсыардааҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Оннук. Сеп, билигин биһиги сонуннарга болҕойобут. Саха сиригэр быйыл сайын 71 тыһыынча 495 тонна от, 16 тыһыынчаттан тахса тонна сенаж уонна 25 тыһыынчаттан тахса тонна стиилэс бэлэмнэнэрэ былааннанар. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Билигин оттуур ходуһалар үүнүүлэрин уонна муниципальнай оройуоннарга страховой саппааһы тэрийии кээмэйин учуоттаан, Бэлэмнэниэхтээх сүөһү аһылыгын барыллаан былаанын программата чуолкайданар. Оройуоннарга уонна улуус, бөһүөлэк таһымнарыгар оперативнай штабтар тэрилиннилэр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота тиэрдэринэн от ыйыгар 37 тыһыынча кэриҥэ киһи, 10 тыһыынча кэриҥэ звено уонна 12 тыһыынчаттан тахса тыраахтыр от үлэтигэр кыттыылыаҕа. Маассабай окко киири от ыйын ортото күүтүллэр. Дьокуускайга Россия төрүт сокуонугар киирэр уларытыылары талар куоластааһыны ыытар 114 учаастак үлэтин саҕалаата. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайаҕа 100 кэриҥэ куоластыыр учаастак үлэтин саҕалыаҕа. Билиҥҥи туругунан бары Роспотребнадзор ирдэбилигэр эппиэттиир бэйэни көмүскэнэр сириэстибэлэринэн толору хааччылыннылар. Бэрчээккэлэр, мааскалар, халааттар, Санитайзердар, тепловизордар биирдэ туттуллар ручкалар, хамыыһыйа чилиэттэрэ кэтээн көрөөччүлэр уонна куоластааччылар бары хааччыйыллыахтара. Куоластааһын бырасыаһа ыарыы тарҕаныытын сэрэтэр анал алгоритмынан ыытыллыаҕа. Куоластыыр учаастактар үлэлэрин эрэһиимин саайка киирэн көрүөххэ, эбэтэр суһал нүөмэргэ эрийэн билсиэххэ сөп. Нүөмэрдэрэ бу 8 924 879 20 20. Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньа боппуруостарынан брифинг кэмигэр Региоҥҥа коронавирус инфекцията тарҕаныытын коэффициенэ бииртэн нуоһалай аҕыс сэттэ уотай диэри намтаабытын иһитиннэрдэ. Ол да буоллар, изоляция режимэ биллэриллибит куораттарга уонна улуустарга хааччахтааһыны намтатыы иккис түһүмэҕэ бу көрдөрүү нуоһалай аҕыс дэһэтиргэ диэри түстэҕинэ эрэ киллэриллиэн сөп диэн Айсен Николаев тоһоҕолоото. Оттон бу кэмҥэ республикаҕа 512 киһи коронавирус инфекциятынан тутуллубута бигэргэннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа боппуруостарынан брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускайга эбии 60 киһи коронавирустаата. Нерюнгрига 4, Мэйэ Хаҥаласка 3, Тааттаҕа 2, Аммаҕа, Дьааҥыга уонна Ленскэйгэ биирдии. Пандемия саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 3963 киһи коронавирустаата. 2805 киһи толору эмтэннэ, 30 ыарыһах туруга ыараханынан сыаналанар. Быйыл коронавируһунан сибээстээн биир кэлим экзамен от ыйын үһүс күнүттэн саҕаланар. Саха сиригэр быйыл оскуоланы 8 тыһыынча кэриҥэ оҕо бүтэрэриттэн тустаах экзамени бэс ыйын саҥатынааҕы чахчынан 6 082 киһи туттарар былааннаах. Өскөтүн урукку сылларга кыайан туттарбатахтар күһүн холонон көрөр эбит буоллахтарына быйылгы аттестаттарын онну ылбыт буолан оннук кыах бэриллибэт. Эһиил эрэ туттарыахтарын сөп. Оттон сүрүн түһүмэххэ убаастана төрүөтүнэн экзамеҥҥа кыайан кыттыбатахтар эрэсиэрбэ күннэригэр от ыйын хүбэ төрдүс уонна хүбэ бэһис күннэригэр, атырдьах ыйын үһүс, бэһис, сэттис уонна ахсыс күннэригэр киириэхтэрин сөп. Биир кэлим экзамен түмүгэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри биллиэхтээх. Санатан эттэххэ, от ыйын үһүс күнүгэр географияҕа, литератураҕа, информатикаҕа, от ыйын алтыс уонна сэттис күннэригэр нуучча тылыгар, от ыйын онус күнүгэр математикаҕа, от ыйын 13 күнүгэр историяҕа, физикаҕа, от ыйын 16 күнүгэр химияҕа, обществознаниеҕа, от ыйын 25 күнүгэр биологияҕа, омук тылларыгар суругунан чааһа, от ыйын 22 уонна 23 күннэригэр омук тылын тылынан чааһын экзаменнара буолуохтара. Уус Алдан улууһугар Дүпсүҥҥэ Остуойка учаастакка бииргэ төрөөбүтүнү би Шелковниковтар ааттарын үйэтитэр искибиэр арылынна. Бу дьиэ кэргэнтэн алта уол Гаврил, Роман, Егор, Федор, Прокопий уонна Михаил Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барбыттар. Биэс уол сэрииттэн тыыннаах эргиллибит. Онто Прокопий сэрии толоонугар охтубут уолаттар төрөппүттэрэ, икки эдьиийдэрэ уонна аҕам саастаах аймахтара тыылга үлэлээбиттэр. Бырааттыы Шелковниковтар ааттарын үйэтитэр санаа былырыын киирбит. Итиэннэ быйыл Улуу Кыайыы 75 сылыгар искибиэр тутуллубут. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнүн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 9, Намҥа 12, Покровскайга 13 градус. Илин эҥэр Аммаҕа 11, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 12, Чурапчыга, Уус Майаҕа 15, Кириэс Халдьаайыга 14, Ытык Күөлгэ 9 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа 15, Нерюнгригэ 13, Бүлүү хүннүнэн Бүлүүгэ 18, Үөһээ Бүлүүгэ, Сунтаарга 13, Ньурбаҕа 12. Өлүөнэн тардыытынан Эдьигээҥҥэ 18, Сангаарга 19, арҕаа улуустарга Миирнэйгэ, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ бүгүн сарсыарда 12 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 21, Орто Халымаҕа 15, Черскэйгэ, Чокурдаахха 12, Уус Ньараҕа 8, Хонууга 17, Белай Гораҕа 16. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 20, Баатаҕа Лытыгар 14, Депутатскайга 17. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 15, Сааскылаахха 13, Тиксиигэ бүгүн сарсыарда 7 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 18 градус сылаас, салгын баттаһына 746 миллиметргэ тэҥ, бүгүн тыала суох, сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт, күнүскү температура 29-31 градус куйаас буолара сабаҕаланар. Оннук ити курдук халлааммыт итийэр дьэдьиҥнээх куйаас сайын киһи оттон хайыыр ди били хамаан хайыҥҥа били абытай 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 кыһыммыт үчүгэй этэ диир онтон кыһын тымныыга оо дьэ хаһан дьаһылыйан хайыммытын кэтэһэбит диэн инник эмиэ түгэннэр баар буолааччылар онон дьэ маннык үтүө хамаан хайыҥҥы кэмнэри үөрэ-көтө бииргэ таарыахха диэн ыҥырабыт. Индиан турамытыттан билигин биһиги дьэ скайп нөҥүө холбонобут автоповорот диэҥин үчүгэй баатык холбоор Дии, дии. Бу кэллэ. Онуттан биһиги истээччилэрбитигэр эрэннэрбиппит курдук, билигин биһиги куоластыы барабыт. Геялыын. 709 нүмердээх учаастакка биһи барыахпыт, ону барытын дьахайда баран иһэбит эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу төлөпүөммүтүгэр бэйэбит көстөбүт дии. Ини улаатыннаран биэриэх. Дьэ, көрүөххэ маннык. Онуттан билигин хайыы биһиги куоластыыр учаастакпытыгар айанныахха. Дии, көрөллөр бары. Биһи төлөпүөммүтүн ыллыбыт. Хаһан да барбатах. Бу коллега олороллор. Кэлиэхпит, доҕоттор. Аха. Инде диэн туран биһи билигин гейлы бу 709 нөмердээх быбарбыт учаастакка мен Евдокимова. Эн көрдөрүү манна угуссаны. Дьэ, бу сүрдээх үчүгэй, наһаа үчүгэй күн үүммүт. Онуттан биһиги билигин куоластыыр учаастакпыт 709 нүөмэрдээх учаастакпыт биһиэнэ Пушкин библиотекатыгар баар. Инньэ гынаммыт биһиги Даба, хүрбүтэйим буолуохха. Бу биһиги хас биирдии киһи хас эрдэттэн баҕас чаастан куоластыыр участоктар үлэлэрин саҕалаатылар. Маныаха дьэ бу кэмтэн ыла дьон-сэргэ дьэ куоластыыр участоктарга тиийэн Атыллыр булах баайым. Дойду төрүт сокуонугар киирэр уларытыыларга дьэ бэйэҕит санааҕытын биллэриэххитин сөп диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онуттан бу библиотекабыт кэтэҕэр кэлиэхтээхпит. Таһдьын хааччы күн киһи даҕаны куоластыыбара табыгастаах курдук дии. Бу биһиги хайа диэки баран иһэҕит диир буолахытына бу биһиги. Туохха баран иһэбит? Пушкин аатынан библиотека. Библиотека. Бу кэннинэн. Аны тэлгэһэҕинэн кэлэҕит диэн буолбут. Бу коронавируһунан сибээстээн биһиги тэлгэһэҕэ үлэлиибит диэбиттэрэ. Үчүгэй хайыҥа сарсыарда буолбут күнү да оттархадара киһи эрэ үлэлиэн, киһи эрэ маннык үөрүөх-көтүөх санаата кэлэр. Ол ити вход диэн турар ботохто. Вход диэн отоһо бу служебный вход буоллар. Онтон күндү истээччилэрбит эһиги эмиэ бу курдук көхтөөхтүк турудаҥҥыт куоластыыр участоктарга бэйэҕит олохтоох дэгитинэн тиийиэххит, кыттыаххыт диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Чыычаах хаҥата үгүс, баай олох. Бүгүн сарсыардаттан бүгүн Дьокуускай куоракка 31 градуска тиийэ тиийэр диэбиттэрэ. Онтуката бу сарсыарда биллэр. Дьэ, биһиги бу кэллибит. Бу манна куоластыыр учаастакпыт 709 нүөмэрдээх куоластыыр учаастакпыт манна баар. Бу көрөргүт курдук манна Захардаах улахан хамыыһыйа манна олорор. Биһиги манна бу көрөбүт манна биллэрин курдук хас биирдии кэлбит куоластыыр киһиэхэ антисептик биэрэллэр. Это биэриэхтэрэ да антисептигинэр аастыыллар, температураны мээрийдибитти билигин. Аха. Одноразовая ручка биэрэллэр, мааскалаахпыт уонна оттон куоластыырга бэрчээкэлээх буолабыт. Мин куоластыыбын буллаа дии бу. Куоластыы хорунан кэлэн бараммын. Сардана Николаевна, билиҥҥи туругунан бу күн бэҕэһээҥҥи туругунан билигин бу куоластыыр учаастакка төһө киһи куоластааһыҥҥа кытынна? Арыллыыппыт участоктар бары үлэлии тураллар. Биһи участоктар 2200 киһи куоластыыр киһи баар буоллаҕына бэһэ 76 киһи манна кэлэн уонна 10 помещение улаата дьиэтигэр куоластаата. Онон тоҕуһунча киһи бэһэ куоластаата. Ону бүгүн элбэх киһини кэтэһэбит онно бүгүҥҥэттэн буллаҕына участоктар бары аҕыстан аҕыска да үлэлииллэр. Инньэ гынан холобур бу үлэ чааһын кэнниттэн кэлэр дьоннорго удобнай булар буолуо. Дьэ оннук буолаайтан аҕыс чаастан үлэни хайыы хаҕалаатылар дии. Саалаат. Аха, уонна хас чааска диэри үлэлииллэрий? Участоктар да. Аҕысталлы, киэһэ аҕысталлы. Аха. Эбиэтэ суох. Дьэ. Эбиэтэ суох. Эбиэтэ суох. Аха, бэт интириэһинэй эбит маннык дьон сэргэ көрүҥ бу курдук кэллиги тар температурабын мээрэйдэнэбит да. Температураны мээрэйдээн ити хата гейем туохта буолбатах бу дьолу диэбит курдук. 36 9 температуралаах оттон бэйэм өттүн ытыллан көрөр буллаам дии. Хас биирдии киһи буолуохтааҕын курдук. Онон мааскабытын биһибитинэн турар эмиэ кэтэбит. Обязательно. Бу маннык барытын кэтэммит. Буолаары буолан Да? Ийэтэ 37 32 буолуота кэлэн бачча. Бачча үүрэн кэлэммит. Одноразовый ручкалабыт. Ди. Паспордаах буоларбытын бука диэн умнаайахпыт. Күндү истээччибит, көрөөччүбүт онуттан билигин биһиги бу куоластыр учаастакпытыгар тиийэбит. Иккис остуолга барабыт. Бу маннык көрсөллөр биһигини. Доброе утро. Иккис остуолбутунан доброе утро. Тан чахчы даҕаны олох хадан долгутуулаах буккуллаары гынным диэн. Бу маннык оттон хас биирдии киһини бу манна бу Пушкин библиотекатыгар 709 нөмердаах быбардыр учаастакка таһырдьа тэлгэһэҕэ көстөллөрүнэн кэтэҕинэн кэлиэхтэрин наада бу киин сиргэ олорор дьоннор. Аха, уонна бу манна кэлэннэр билигин бу биһиги толоруохпут. Уонна толорон бараммыт бу кабинкаларбыт буттураллар. Таах олох тыалга тэлэмнэтэ. Эн киирэн эн хайаара? Манна тугу үгүһү толороллорун көрүөххэ. Манна улахан бириэмэни бараабаккыт. Миша. Алтын хата тута булбут. Э, тутатына баар эбит да. Михаил, эн паспортын көрдөрүөхтээхтэр ыраахтан. Аха. Аха. Эн паспортыңа мэрэ барыталыгын суруллаһын чэпчэки. Аха, ну биһи көрөбүт онно. Аха. Илиигин баттаа диэтилэр. Ити курдук Миша бу куоластаан эрэрин көрөҕүт, илиитин баттаттылар бастаан. Бу курдук өттүн биллэн турар кыттыбыккын бигэргэтэҥҥин илии баттааппын кэнтэн бу маннык барыгытыгар бюллетень туттараллар. Бу манныктан эһиги дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылар киллэрэргэ өйүүгүт дуо диэн ыйытыылаах уонна баара-суоҕа икки эппиэттээх. Ээх уонна суох. Отон кистэлэҥ хоҕостук киирэҥҥин. Оттон баахары көрдөрөн туран куластаах планнара. Бу маннык өттүттэн иннинэн барабын кэннинэн. Манан киирэҕим. Манан киирэбин. Ити курдук Миша киирэн бу саһан куоластыыр. Тугу куоластыыр эбитэ буолла? Иннин ылан олоробут кабинкалар. Аа, оннук аха. Били халгын баар буоларын курдук. Бу куоластааҕы кыттаммын бүлүтүөмүн толордум. Баар буолуохтаахтар. Бу урнаа кэлэҥҥит эһиэдэҕин куоластаабыккытын биллэрэҥҥит. Бүлүтүөҥҥүтүн онугаҕыт. Манна барытын бу кэтээн олороллор, көрөн олороллор. Онон ким да тугу да албыннаабат. Манна эбии туохтаҕына киирбэт. Онон бу бүлүтүөҥҥүтүн биһиги манна уурабыт. Ити курдук хас биирдии биһиги Саха сирин олохтооҕо бу маннык куоластааһыҥҥа бэрт көхтөөхтүк кыттыаҕа диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Диэтон эмиэ куоластаан кэбис. Аха, мин эмиэ куоластаан биһиэм. Мин пааспарым Бу дьиэбит куоластыыр кэмигэртэн биһиги куоластыыр кэмигэр биһиги министр Дани Николаевнаттан ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Дани Николаевнаттан билигин хас биирдии бу участоктарга маннык миэрэлэри тутуһар буоллахтара дии. Бары. Бу Центр избирком уонна территориальная избирательная комиссия туох баар ити масканнан, ручканнан, бу перчатканан бартан хааччыйан олорор. Уонна сарсыардаайы биһиэхэ туох дезинфекция оҥороллор. Быбарын иннинэ. Уонна бэйэбит эмиэ бу курдук бэйэбит эмиэ туох күн иһигэр бэйэбит эмиэ ыстарабыт, холобур территориябытын. Бу дьиэбит эмиэ куоластаата. Ото дезинфекцияны барытын туһаннар ити курдук хас биирдии учаастакка билигин үлэ бэрт көдьүүстээхтик тэриллэн ыытыллар Вот это кимнээх олороллору били наблюдатели диэн көрөөччүлэр да хайдах Наблюдателлэр бар буолуохтара, наблюдателлэр бүгүн онтон кэлиэхтэрэ, бэһэни онтон кэлбиттэрэ уонна волонтердар бааллар, эмиэ опрос оҥороллор, бырбардааччыларта, ой, Куоластааччыларта. Куоластааччылартан онно хайаан даҕаны бу биһи бюллетеньмитин кэтиир маныыр холобур бу полиция үлэһитэ. Круглосуточно кэлэн олорор. Киһи аҕыс хастардаахтан баар буолар. Сардаана Николаевна иһитиннэрин иһин эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан үлэҕитигэр барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан дьон-сэргэ бэрт көхтөөхтүк кытта кэлиэҕэ диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Барыгытыгар махтал. Всем спасибо. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук оттон биһиги эмиэ бэйэбит гражданскай ытык иэспитин толороммут, ой, ытык иэспитин толороммут, куоластааһыҥҥа кыттыыны ыллыбыт. Онуттан үөрэ-көтө билигин эмиэ төттөрү устуудьуйатыгар сүүрэбит, хайыбыт да. Реклама утуйар хас бириэмэ хаалбыт эбитэ буолла. Мин көрбүппүнэн ити өссө даҕаны бириэмэ баар курдук, оттон эһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин билигин экраҥҥа көстөр нүөмэргэ 8 9 64 428 88 18 нүөмэргэ ыыта туруҥ. Билигин киирэн баран биһиги ону ааҕыахпыт буоллаа Ону барытын көрүөхпүт, истиэхпит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги клип туһунан онно кэпсэтиэхтээхпит да дии. Киинэ туһунан. Киинэ туһунан баар онно Арианна үлэтин хамнаһын туһунан эмиэ билиэхтээхпит. Оннук аһаанан биллэрин курдук сэттээх сир диэн киинэттэн үгүстэр көрөн билэр буолуохтаахтар. Олох мин кыра сылдьан көрөммүн уҥуоҕум олох халыр босхо барыар дылы. Билигин да көрдөхпүт оннук эмиэхэ. Дии. Хаама олох кутталлар. Кииттэн бардык. Тымныйар, долгуйар киинэтэ. Оннук онон бу киинэни салҕыытын уһулбуттар эбит. Онон дьэ биһиги биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны билиэхпит. Билигин буону биһиги Уулуссаны көрдөрүү. Режиссербутуттан көрдөһүө этибит үчүгэй баайы ханнык эмит сайыҥҥы үчүгэй барыаны холбуургар уонна ол кэмҥэ биһиги хааман тиийиэхпит хадарыла. Хапылаарды гынны. Ырыата истэ куораты көрдөрүөххэ. Бу курдук хадьын үгэй. Светофорбутун кэтэһэбит, барытын олох тутуһабыт. А, вышкабытын көрдөрүөххэй. Ити бантыкайбыт туох кэмнэргэ умайар араас уотунан. Оннук киһээгэ өттүгэр. Дьон бу олох куластыы баран иһэллэр быһалаах көрдөххө. Дьолох хаһан даҕаны өтөрүнэн буолбатах реалити-шоу буолла быһалаах. Де? Бэл тириттибит. Бэл тириттибит олох. Киһи чахчы даҕаны тиритэр да буолар эбит. Онон биһигиттэн бу курдук аныгы технологиянан туһанаммыт итинник араас сиртэн барытыттан холбонуохпутун сөп. Онуттан биһиги истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр санатабыт. Ити курдук киһи бэҕэт эмиэ куоластааһыҥҥа бэрт көхтөөхтүк кыттаарын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Айуу, үттэ Манна олох ол баара хуоҕа аайах мүнтэлээх дьыала. Онон то биһиги эмиэ истээччибит курдугуттан ыарахаппакка куоластыр учаастакка тиийэн эмиэ ханааларын биллэриэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Оннук. Олохтоох бириэмэбит биһиэхэ номнуо аҕыс чааһы сүрбэ биир мүнүүтэ ааһа охсубут. Манна илдьиттэр кэлэллэр эбит, биһи эмиэттэн билигин барыахпыт диэбиттэр. Үтүө садыннан эрдэһиттэргэ үөһэ бүлүүттэн төрүттээх Захаров Анатолий Петрович күндү киһибитин эһээбит төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Оннук оттон илдьиттэргэ эмиэ салгыы бара буоллахха, таптыыр оҕобун Александр Карпинскай автодорожный факультеты Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет автодорожный факультетын бүтэрдэ, дипломун биэскэ туттарда, эҕэрдэлиибин диэн ийэҥ Александр бүгүн сырда эҕэрдэтин тиэрдэр. Биһиги эмиэттэн Александры титигистинник эҕэрдэлиибит. Дорооболоруҥ, сахам дьоно, мин күндү кыыспын Октяны бэһэ кыыс оҕолонон сиэн кыыс бэлэхтээбитинэн үөрэн-көтөн эҕэрдэбин тиэрдэбин доруобай эрэ буолуҥ, Орто Халыма сылгы ыытар бөһүөлэгиттэн төрөппүттэриҥ уонна бары аймахтарыҥ. Оннук бу үлэҕитигэр хаһан да хойутааччыгыт суохтуо диэбиттэр. Ото хойутааппыт эбит олор өтөн эпиигэ таххыбат буоллахпыт дии. Биһиэхэ эҕэрдэ кэлэр. Дорооболорун таатты ытык күөлүг олорор саҥаспытын 60 сааһын туолар эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Саҥаспыт Татьяна Васильевна үбүлүйдээх күҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ баҕарабыт сахалмааһыны кытаанах доруобуйаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри диэн бары аймахтарын Табаровтар уол баттан бүгүн эстерде эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Миисэлээх, Миисэ диэбиттэр шубаатык. Миисэлээх гейини быыбарды сылдьаларын көрөн быыбарды бардым, бастакы чыһылаҕа барыам диэн сылдьан баран бу бардым диэбиттэр. Ты, дьэ маладьыас, дугудугаттан бэл көхтөөхтүттэн ник түргэнник оҥоһуллан хаалар дьыаланыттан мэһэнэхпэр ник көхтөөхтүк бэрт ити аҕыйах мүнүүтэ буоллубут дьэ оннооҕор бу бу түһүмэххэ эргиллэн кэлбэппит буолуо дьэ ханааппы хата бэрт түргэнник баран кэллибит дии. Оннук отон гээ баһаалыста быаҕарданы тириэрдэргэр Сангаарга олорор сиэммин племянникпын Сидора оскуоланы кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбиккинэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сиргэ баар сырдыгы кэрэни Чурапчыттан аймахтарыҥ Токпоковтар, Дьяконовтар, Ньурбаттан Гуляевтар ыыталлар эбит. Үтүө сырынан уолбутун эрдэми Биэс сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт умнуллубат оҕо сааһы, доруобай, дьоллоох буоллун, инникитигэр үрдүк ситиһиилэри эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр Амма Чапчылҕаныгар, Үөһээ Бүлүү Тамалакааныгар самаан сайын кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэн биһиэхэ истээччибит суруйар. Оттон биһиги РДМ эмиэ биэс сааһын туолбуккунан ититик истиҥник Эҕэрдэлиибит. Сөп, билигин биһиги ырыаҕа болҕойуохха, ырыата истиэххэ, ол кэннэ эһиги эҕэрдэлэргитин ылыахпыт. Онон күнү доҕоттор, эн этии диэн Сахамин толорутугар ырыаны истэбит. Ол кэннэ эһиги эрийэн кэлэргитин кэтэһэбит, күүтэбит. Мин өрүмэн мичээрин, угуйар күн сылааһын, мин дьолум эн көрүүн, туохха да тэҥнэспэт. Билбэппин эн санааҕын, күлгэр кини көрөргүн, ханнык ыллыгы баттыһан, сиэттиһэн хамсаргын, эн этиҥ, тоҕо мин эйигин сайыһабын сарсыҥҥы саҥа күнү кэтэһэбин эн этиҥ, тоҕо мин эйигин сайыһабын ылларбын бүтүннүү бэйэбинэн бэйэбинэн Эйиэхэ бар халаанным, харахтаргар көрбүтүм, мэйиэхэ бар матыып, айар хоһооннор бар, утары хардылаҥым, санааларбын кэпсиэҕим, сүрэҕим эрэнэ, тугу кэтэһэрин эн этий, тоҕо мин эйигин сайыһабын сарсыҥҥы кэтэһэбин Эн тоҕомин эйигин сайыһабын ыллардым ыллардым бэйэбинэн Эн этии диэн сахамин толорутугар биһиги ырыаны истэн аһардыбыт. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүбүт билигин де биһиэхэ эрийэн кэлин диэн иһигини барытын ыҥырабыт. Бу саҥа үүммүт чааспытыгар дьэ кимнээх биһиэхэ эрийэн кэлэллэр эбитий? Аха, кыра аҕыйах бириэмэ баар, биир икки истээччиттэн ылыахпыт этэ. Эрийэн кэлиҥ 32 11 66 32 00 66. Эрийэн кэлэбит, уонуттан биһиги эрийэн кэлбит киһини кытары кэпсэтиэхпит уонна биллэн турар кини эҕэрдэтин бүгүн астарда истиэхпит. Биһиэхэ хайуйа төлөпүөннэрбит эмиэ оргуйа түстүлэр, олох уоттара күлүмүрдээн олорор, төлөпүөммүт уоттара, онон билигин биһиги сотору кэминэн бастакы киһини бэлэмнээн бараммыт эпииргэ таһаарыахпыт. Биһиэхэ Эрийдилэр да? Уох эрийбэтэхтэр эбит, арахсан хаалар эбит. Били наһаа элбэхтик эмискэ кэллэҕинэ төлөпүөн били олох хайдан да ылбат буолан хаалар дии. Ол оннук буолан хаалбыт эбит. Эрийэн кэлэбит күндү доҕоттор 32 00 66 32 11 66 бэйэҕит эҕэрдэҕитин, истиҥ тылларгытын бүгүн астарда чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар анааҥҥыт быһа пииргэ республика барыта истэн, көрөн олордоҕуна эһиги тиэрдиэххитин сөп. Абытай абытай диэн манна ыыталлар итии күн буолбут дииллэр эрдэһиттэргэ дорҕоонноох дорообо ыытабын ытык күөлгэ буруо бөҕөтө буолбут диэн этэллэр. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө астарданнан. Үтүө састардарын доролорун. Дорообо. Ким эрийэн кэллиҥ, хантан эрийдиҥ? Мин була бу уус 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 яанаттан эрийдим. Ты, Усяналарга эҕэрдэ. Усянаҕа билигин халлаан турга хайдаҕый? Билигин халлаан халаас үчүгэй аа айыннылы. Эҕэрдэҕин кимиэхэ тиэрдэҕин? Бу мин баахтаан үлүһүдэ Пономарев Уйбаан диэммин. Аха. Уонна ти иллээ күн Амма бар икки игирэ диэн кырачаан кыргыттар биэс саастан туолбуттара. Алло. Истэбит, истэбит. Истэбит, хаҥаран ис. Аха. Уонна кинилэри қадалыыбын уонна бу таахтаҕа үлэлээн бүтэн күһүн идэһэ лидер дьоммор тиийэн диэммин хайыыбын аха. Дьэ, Уйбааҥҥа диэн кэлбиккэр махтал. Бу уонна бу иһиэр араадьыйар баара олох үчүгэй бу иһи баахтаан иһи дьоҥҥо Наһаа үчүгэй дьэ. Уйбаан эриэн кэлбиккэр махтанабыт уонна түлэҕитигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук өрүү биһиги араадьыйабытын доҕор атас оҥостун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй хоруйбуттар дорооболоруҥ. Үчүгэй да вопрос биэрдилэр үлэҕитигэр биирдэ эмэ хойутаабыккыт дуо диэн. Хойутаабыккыт буоллар хойутаабыттар диэн передача баар буолуо этэ диэбиттэр. Сэ уонна билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ көрсүөхпүт. От ыйын маннайгы күн Билигин биһиги дьэ саҥа киинэ туһунан тизер көрөбүт. Ол курдук сэттээх сир диэн билигин биһиги куоластыһы дьаммыт истээччилэрбитигэр көрөөччүбүтүгэр кэпсээбиппит дии. Эттээх эрдиэн оттон хахаларга биир бастакы оттон хаамай кутталлаах дьону куттат ужас жанрыгар уһулуннаҕа дии. Оттон бу киинэ иккис чааһа таххар диэни биһиги оттон истибиппит, онно кинилэргэ биһиги бу быһа хибээскэ таххабыт. Оннук оттон билигин биһиги дьэ экраммытын болҕойуохайыҥ уонна дьэ саҥа киинэ тизерин көрүөххэ. Ой, Боедан. Алло, дорообо, дядя Дима. Аленабын. Эн мин ийэбин көрбөтөҕүн да? Куһаҕан чай. Ийэҕэр сордуур. Чайда. Кини манна чугас сылдьар. Ким? Оҕон тыын үүрдэ. Туох буолбутай? Аллараа дойду абааһыта кини киһи кутунан аһыыр. Эн кимҥиний? Олох эппинэн Этим химинен тымныйда дьахардара. тымныы халгын хүүрэн ааста хаддара. Оло биир киинени бартын көрөн бүппү кутааһааданным. Ити киинэ билигин биһиги ити киинэни уһулааччы режиссер Степан Бурнашов, онутан бу киинэҕэ те көрдүбүт тибилигин кэрэ куону Виолетта Константинова диэн кинини кытары билин биһиги эмиэ быһа сибээскэ кинини кытары тахсабыт. Үтүө хасырданнан. Үтүө хасырда. Дьэ билигин биһигини республика бүттүүнэ көрө истэ олорор, онтон бу дьэ аан бастакы хэттээх эри бука бары өйдүүбүт дии бу киинэни бу киинэ дьэ иккис чааһа таххан эрэр эбит биһиги онтон мантан хадара көрөөт даҕаны биһиги эппитинэн химмитинэн тымныы салгын сүүрдэ дьэ бу киинэни хаһан устан хаҕалаабыккытый уонна бэлэм дуо хаһан көстүөҕэй диэн дьон бука кэтэһэр буолуохтаахтар. Бу кинини ааспыт сылга устубуппут. Сайын ровно сыланнара түгэр. Огаман хаһан экраҥҥа таххара пока чопчу биллибэт буолла Бу билиҥҥи пандемиянан сибээстээн, а так план быһыытынан балаҕан ыйыгар этэ. Онтон бу хайдах буоларыттан билигин тутулуктаах эрэнэбин. Балаҕан ыйыгар дылы барыта этэҥҥэ буолуо диэн. Ити биһиги дьэ киинэттэн быһа тардыыны билигин бу эһигини кытары холбонуохпут иннинэ истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытары тэҥҥэ көрдүбүт, иһиттибит. Олох били хадара тымныы халгын киһи этинэн ааһар. Хадара көрүөхпүн хайыы-үйэ куттанным дии. Ити киинэни. Оттон Виолетта бу киинэҕэ эн сүрүн оруолу толороҕун. Төһө уустугуй инник кутталлаах бу ужас диэн жанрга киинэҕэ оонньуурга? Онтон уопсайынан киинэҕэ оонньуурга ыарахан. Уонна оттон именно бу мистиканы оонньуур эмиэ бэйэтэ туохтаах буоллаҕа дии, атмосфералаах буоллаҕа дии. Ону ити оруолга киирэргэ эмиэ ыарахан. Но актерская игра диэн баар дии. Ону ол актерская игра буоларын мин өйдүүбүн бэйэм. Онно вера в предлагаемые обстоятельства диэн баар. Ону мин, конечно, бу главный героинябын ааҕаммын, хайааммын бэйэбэр киллэрин алар буоллаҕым дии. Бэйэм через себя проживаю. Аха, Виолетта оттон бу дьон хэргэн тириһиргиир буолуохтаах бу хантан төрүттээх оҕонуй, уопсайынан тугунан дьарыктанарый, уонна бу киинэҕэ бастакы уһуллуҥ дуу хайдаҕый? Артыыс дуу диэн ыйпыттар. Бэйэм буоллаҕына Мирнэй районуттан сылдьабын. Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы колледж уонна искусство культура уонна искусство колледжын выпускницата буолабын. Режиссура салалтатын бүтэрбитим. Оннуттан киинэҕэ бу бастакыбын уһуллабын. Дьэ, Ото Степан, киинэҕэ бу оонньуур дьону талыы хайдах ыытыллыбытай? Сүрүн геройдарыттан бааллар да булла дии Надежда Ушницкаяны бастаайа. Онтон биһи саҥа көрүөйдэхпит дьаһалҕаана диэн ол кыра оҕолорун халарбытыттан фардынан туох улахан кастинг оҥорботохпут. Соцсети холобура бу Виолетта Инстаграмҥа суруйбутум. Паролланыаххын холоноҕун бэйэ. Ол курдук хас да баҕалаах кыыһы көрбүппүт, онтон барыларыттан Виолетта бассар эбит диэммит оруолгаллахпыт дии. Ону Афанасий Карамзин бар, Зоя Багнанова, онтон өссө да хастар кыыс эпизодах толлубуттара. Оттон бу урукку бэлэсэттээх ирбит салҕыыта дуу, эбэтэр олох атын история дуу? Аха, ону билэр. Атын түбэлтэ дуу? Билэр гынабыт. Холлаана сен Семен Ермолаевтын сени көрдүүнүгэн сүбэлэһэммит салгытын оҥорбут. Ким Семен Шишигин Толкуйдаабыта бу халгытын именно оҥоруохха диэн. Ону этэ Алексей Амбросьев сценариспыт уопсанан толкуйдаан, толкуйдаан ол бастакытын устубут дьонтон сүбэлэтэн иҥнээммит саҥа история оҥордох дьаһалгыта. Ол гынан баран туох бастакытын чөрбөтөх да дьоннор өйдүүллэрин курдук оҥорон таһаардыбыт. Ол гынан Чилиэнэ бастакытын көрдөххө үчүгэй буолар. Дьэ оннугуттан. Балаҕан ыйыгар бу пандемиябыт бүтэн ити киинэ күөх экраҥҥа киэҥ таххыа диэн биһигиттэн эрэнэбит. Уонна ити киинэ хайаан даҕаны сылдьыа түппалаатын. Виолеттон манытен наар дьон интэриэһиргээччи. Хобу кутталлаах киинэргэ оонньуурга бу уһулла сылдьар хиирин кытта кутталлаах курдук буолар дуу? Эбэтэр олох күлэ-үөрэ ааһар дуу иһин биир. Аны хата күлэргин туттунарга ол эрэйэ буолар дуу? Мин оонньуурбар күлүүлээх этэ диэххэ сөп. Туттаммат этим. Обычно оонньуу-оонньуу курдук ылынар этим. Онон күлэн-үөрэн оттон съемкалаатахпыт дии. Ону хадара биле киинэ көрдө холор наар бу дьоннору барытын үттү куттаан куттаан бараннар бээлэрин үттү куттуу дьон уһулан бараннар эфиргэ таһаарбыт курдук буолааччы. Дьонтон чахчы даҕаны итинник биле биллибэт соҕус эйгэтин көрөр эмиэ интэриэһинэй буолуо. Оннук ээ. Онон дьэ бу киинэни биһиги олуһун диэн кэтэһиэхпит уонна Виолеттабытын көрүөхпүт этэ буоллаа дьэ бу киинэҕэ урукку киинэттэн туох уратын иһин биир хаһан баҕара тэҥнээн көрөөһүн баар буолар диэн онтон бу иккис чааһа мин ханыахпар бэрт ураты буолар буолуохтаах онон дьэ долгуйа кэтэһэ куттана кэтэһэбит. Оннук дьэ куттана куттана күһүнү кэтэһэбит уонуттан бу киинэ экраҥҥа таххарын эмиэ күүтэбит. Степан уонна Виолетта бүгүн хасса да биһиги кытары тэҥҥэ бииргэ буолбуккутар эһиэхэ махтанабыт. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан Степан оттон киинэҥ таҥыллан бүттэ бүттэ дуу бүтэлик дуу? Бүппүтэ. Бүппүтэ. Олох бэлэм эбит барыта. Уу, дьолох көрбүт киһи баарыны. Онон дьэ долгуйа күүтүөххэ, эһиэхэ барыта ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук сэттээх сир диэн иккис чааһын бу кутталлаах киинэ диэн биһиэхэ манна үгүстэр хуруйбуттар кутталлаах киинэ иккис чааһын салҕыытын дьэ уһуллан хайы-үйэ таҥан бэлэмнээбиттэр онон аны күһүн бу киинэ бу ыарыыбыт үмүрүйдэр эрэ экраҥҥа тахсыа диэн биһиги эрэнэбит оннуттан биһиги бүгүн астата киинэ режиссера Степан Бурнашовтун уонна сүрүн оруолу толорооччу Виолетта Константиновна Миша эн ханнык жанрдаах киинэҕэ барсыаҥ эбитэ буолуой? Да мин кутталлаахха хатаан ньабаппын до. Кутталлаахха оонньообот. Эйиэхэ маны Индияҕа маннык кэлэр бастар буода. Ардах түһүрдэ маннык үҥкүлээн үҥкүлээн буолуом этэ баа. Оннук эргий дэргийин буолуом этэ. Аа, оннук таххан кэлэн бар маннык эргий дэргийин. Маннык романтичный уол оруолугар биле кыыскын кытта көссөҕөн Индия уонна маннык кына көрөйүн үҥкүүлүү дьарыҥ эйиэхэ бастара буолуо. Онтон ордуом да. Ай, мана дьон дурбун арахсыбакка олороллор эбит. Көстүөххэ диэри. Арахсыбакка олороллор эмиэ туспа туох киинэҕэ уһуллаары гынныҥ быһылаах. Аннык быһылаах Виолеттаны кытта уһуллаах дьар буолуҥ этэ булла наһаа интэриэһинэй. Наһаа тын киинэҕэ эн уһуллубатах киһи хардаара. Бу уһуллубакка кэлэн бара. Ото олох хараһанай буолуон сөп буллаа диэн. Себата халгы баран иһэбит биһиэхэ олохтоох бириэмэбит аҕыс чааһы 39 мүнүүтэ ааста манна дьон илдьиттэрин ыытар уонна олох аахпаккыт дииллэр диэн онон манна болҕойуохха. Ол курдук тапталлаах эдьиийбин Анна Гаврильевнаны, балтыбын Туйаараны Аанньалларын күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туох баар үчүгэйи Чурапчыттан аймахтара ыыталлар. Аха. Бүгүн биһиги НВК нөҥүө убайбытын куоракка олорор Егоров Владимир Николаевиһы 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх үөрүүлээх күнүнэн ити истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Быраата Борис Николаевич уонна кини дьиэ кэргэнэ диэн ыыталлар, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр чугас киһилэригэр. Үтүө сарданан аламай күн сыламынан 125 нүөмэрдээх выбордыр учаастакка бастакынан тиийэн куоластаатыбыт. Дьааҥы улууһун профессиональнай лицей үлэһиттэригэр махталбытын тиэрдэбит диэн бу манна биһиэхэ үчүгэй батык уонна хаартыскаларын ыппыттар көр бу. Куоластааһыҥҥа биһиги истээччилэрбит ити баҕар биһиги куоластыы сылдьарбытын көрөннөр эмиэ бэрт түргэнник турунаннар бу куоластыы тиийбиттэр. Хата наһаа чуор-чуордаахтар эбит. Степан Бурнашов кинилэрин сөбүлээн көрөбүн өссө булчут туһунан документальный кинилэр оҥороро буоллар бэрт буолуо этэ. Сэттээх сир урукку кинини көрө илик буоллахпына ити Киинэни хатаан өйдүүбүн дуо, уруккутун кытта хэбээстээх дуо диэтэ. Хэбээстээх диэтэ батта дии. Уруккутун кытта хэбээстээх. Хэбээстээх диэн Хэбэкки бөҕөтүн арааһын сиэдэрэйин барытын биһиэхэ ыыппыттар. Күндү сиэммитин айыы куону күн сирин көрбүт күҥүнэн тоҕус сааскын туолбуккунан ититик истинник эҕэрдэлиибит наһаа чүкэни ааттаах эбит айыы куо диэн. Эҕэрдэни кытары эбээҥ, эһээҥ уонна бары аймахтарын бүгүн астырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Билигин ырыата истэн сэргэхсийиэххэ, ол кэннэ биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй холбонуу бар. Сүрэх сылааһын сырдыгын, санаам күнүн отун үктэттим. Хараҥаны ыламмын, хайа тардаммын, олох күндүтүн бардын аныыбын бүгүн. Ылайырым ымыйда ырымена, тапталы көрдьүгү кэрэ кыһын. Арчыла, хата тэмэрийэ, балыстары атастары саханы, сиккэрдэл тылларым, Сырдыккын санааларым, алаастар толомнор куйдарым, им балайга ыйдаҥа ырыаларым, сиккэр тыл тылларым. Сырдыккын санааларым, алаастар толомнор куйдарым, им балайга ыйдаҥа ырыаларым. Алаһан далбар хотуна хэмэйибэкки Омук тирэх хоһууна эдэрэр киһи Олох хонуутун киэргэтэр оҕолор эмоттор Уһун солустун өрүү доҕоттор Ылайырым ымыыта ырымена Тапталы көрдьүгү кэрэ кыһы Арчыла хатан тэмэрийэ Балыстары атастары саханы Сиккэрдэн тылларым Сырдыккын санааларым Аластар толоннор куйдарым Им балайга ыйдаҥа ыраларым Сиккэрдэн тылларым Сырдыккын санааларым Аластар толоннор куйдарым Им балайга ыйдаҥа ыраларым Эрдэһиттэр! Эһиэхэ эрдэһиттэр үөрэ көтөлөбүтүн салгыы ыытабыт, уонуттан истээччилэбитигэр, көрөөччүбүтүгэр санатыы этибит. Бу биһиги араадьабытыгар Ил Дархан туһаайытын эһиги тоҕус чаас кэнниттэн болҕойон истээрин диэн эһигини барыбытын Баарын биһиги күөх экранынан көрбүтэй буоллахпытына эһиги радионнан дьэ болҕойон эһиги тоҕус чаас кэннэ истээриҥ Ил Дархан туһаайытын диэн этэбит. Оттон манна дьон хайа Миша Температурата үрдээбит хайдара үрдээбит хайдара үлэҕэ киирэргэр хас этэ Миша? Баара хас үлэбэр киирэрбэр. Баара хас үлэбэр киирэрбэр 35 аҕыс этэ. Онтон ити хүүрэн тиийбэр 37 килиэтэ дии. Ини тиэбитэ хатар бэйэм да миимиргин ылда. Баар маннык градустара кинилэр кэннэр итийбит эбитэ буолуо дуу эбэтэр маннык кэнэ уонна быһаараллар итиргээтэххинэ били хүүрэн кэллэххинэ эйин инник үрдүк температураны көтөрөр иһимана арыы уоскуйа түһэн бараҥҥын көтөрүөхтээххин өтө мээрэйдэн эйигин билин мээрэйдээн көрөбүт хин олорбутуҥ уоскуйдуҥ дии уоскуйдуҥ быһалаа Тора маны боллаана 36 түөт диэни көрдөрөр. Олаатыгар дьыбатах. Ола туох да бартын дакаастаатым ыла. 36 түөт диэн маны хайдара камераҕа көстөрө буолуо суоҕа. Көстөөх тэбэт буллаадьы, кыра тэбэт. Оте мин кынан көрүй. Миэнэ баарын киирэрбэр 35 этэ, онтон инне хас сиэдилэри 36 тоҕус те. Бииринэн тиийбэтэх диэбит курдук. Хаһай? 36. 36 биир диэн көрдөрөр. Тоҕо инник туохтаах бааты көрдөрөр буолуй? Ото хойобут буоллаҕа биһи. Билигин өссө эпиибип тэһэгэр дылы өссө төһө хойуоппут. Айы баанньыкка киирдэхпинэ хас буолар өчөҕөнө 38-ка тиийэр буҕайдах. Үрдээн бөҕө буоллаҕа дии. Үрдүүр эбит да оннук. Сеп оттон манна олус элбэх илдьиттэр киирэллэр. Күнтит таптыыр ийэбитин эбээбитин Хаҥалас улууһун иккис дьөппөн олохтооҕун Антонида Семеновна Борисованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бүгүн чахчын төрөөбүт күннээхтэр наһаа элбэхтэр эбит. Эһигини бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ, оннук. Онуттан билигин биһиги бу түмүктүүр түһүмэхпитигэр ырыаһыттары кытары кэпсэтэр ипсэтэр буолааччыбыт. Маныаха оттон билигин биһиги дьэ эмиэ биир кэскиллээх ырыаһыт Арианы кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Ол Ариаммыт телефон улахатаан турумаары гынна. Арианы түһ сарданнан. Ити сырнаан күндү оттор, күндү сахам сирин олохтоохторо. Аха, Ариан хуоппар бололор. Көстөҕүн, көстөҕүн. Тоҕо массыынаҕа олорду? Тоҕо диэ? Ото дьиэбэр караларым утуйаталлар, үсүбэттилэр, бааллар, ололор. Гөмүһэйдиэм диэммин. Мантан таххан отдылыам диэммин. Дьэ. Ото билигин дьэ үчүгэй көстөр аха. Пандемия кэмигэр оттон дьэ олох ирдэбили барытын тутуһан олорор буоллаххыт дии. Атоннук баа уллаа Хас биирдииттэн саха киһититтэн биир олорор буолуохтаах. Онтон аҕа хастаах дьоммутун харыстыахайын диэммин эмиэ этэбин. Оннуттан олох ханна да тахыман, күлэйдээмэн, Мээнэ быстах туохха такыман диэн этиэхпин баарым. Аны туран этэллэр дьэ, билигин оҕолоргутуун игин тыа сиригэр ыытымаҥ дииллэр, оҕолортон эмиэ хыстан хөптүөн. Оттон эһиги эмиэ оҕолордоох дьон те оҕолорум утуйа саталлар диэтигит били хайын дьонноргар ыытааччылар дии. Эһиги хайыгытый быһайын туох былааннааххыт? Оттон хайдах буолара токуйдохпут. Билигин отпуска мына билэн эрэр уже үлэбэр таххабын олен колороплаһын диир. Олох да бүтээхтээбит бу изоляциянан отпускан бүтээхтээтэ дьэ. Дарьян, оттон хас биирдии айар талааннаах киһи биллэн турар бу бу маннык даҕаны кэмҥэ дьэ айар талааны өссө күүскэ уһуктар диэчилэрин билигин дьэ бу айар эйгэҕэ дьэ туох үлэнэн дьарыгыра сылдьаҕыный? Оттон хаҥар ылары таһааттаан сылдьабыт. Уопсайынан бу күһүҥҥээҥи диэри 2-3 ырыа таххыахтаах. Онтон иккитэ баар. Үһүс ырыатын оттон бакаа токкуйдана сылдьабыт. Оттон дьиэҕэ олорууттан бириэмэтигэр киһи ылла даҕаны оттон дьиэтээҕи үлэтин бүтэрдэ даҕаны хайыыр буллаҕа дии. Уже кумааҕы үрдүгэр, гитара үрдүгэр түһэбин. Онтон бириэмэ баар буоллаҕына, төһө кыалларынан. То иэйиини бэйэм маннык хатаан күүскүнэн хатаан аҕалбаккын. Бэйэтэ кэлэр иэйиибит. Онтон хайыын киһи аргаайдык олоруҥун суруйан холонон көрдөххө кэлиэх кэлиэх курдуктар эбит. Оттон саҥа ырыалары күүтүн диэн этэбин. Оттон туох диэн этиэххэ онно. Баар буолуохтара дии. Баар буолуохтара. Сэпһэттээх эрдиэн киинэ бу иккис чааһа таххан эрэр диэн эппиттэр, онтон биһиги ханаалбыт эмиэ көрдөрбүтэ бу доҕотторум туох диэн аттаҕатай? Доҕотторум сүрэхпэр бука бары. Бука бары диэн киинэҕэ эн уһуллубутуҥ дии онно? Аа, гитаралаах олорон уһуллуутум. Аа, киинэҕэ уһуллар хайдах эбит Эриан? Киинэҕэ уһуллар диэн. Ураты да? Оттон дьолотус студент оҕолор этибит. Оттон туох баарынан уһулла сатааппыт диэххэ. Онуттан киһи бастаан долгуйар баа биллэн турар. Онуттан киһи ыгылыйбакка чуйбатык наҕыллык. Оттон Олег Олеговичтаагыттан үллэспит буолан чуйбатык бартын быһааран этэллэр этэ. Онуттан бэйэн билэр дьон кытта үлэлэһэр быдан ордук эбит. Оннук. Арыллар курдуккун. Оттон билбэт дьон кытта хайдаача буоллар, пока биллибэт. Ариамытыга Ариамытыга төрөөбүт өрдүгүттэн итии истиҥ эҕэрдэ, ситиһиилэри баҕарабыт диэн уруйан ыыталлар бу биһи ватсаппытыгар. Туон Арианаттан ырыата бэлэхтиэххэ буолан үгүс киһи манна ыллаабат дуо диэбиттэр. Ыллаан баа олла. Ол иһин массыынабыттан таххаммын дьэ холбону. Ыллаһаарын да батта. Бары билэр ырыа буолар, Аскалон Павлов тылыгар матыбыгар минньигэс. Сарсырдааҥы туман үрүҥ былыт буолан устара. Мин санаабар эмиэ кини тиийэн кэлиэ дууһабар. Эргиллибэт таптал сүрэх баһын тапта нөлүтэн. Аны кэлэн доэн дьолбут суолун симэн иккистээн. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Үрүҥ былыт буолан ыраах-ыраах куоппут тапталым. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Күҥҥэ тэҥнии көрбүт, мичилийэ үөрбүт доҕорбун. Окко түспүт ыраас хара тутун курус таммаҕа. Сиктэр тылтан куотан, көмүс чөмчүк буолан тохторо. Эйиэхэҕэ анаан, эйэҕэстик санаан ыллыыбын. Баҕар санаан кэлин, кэрэ бэлиэ кэми ааспытын. Ыллыы! Харахтарбын симэн, минньигэс күлү Көрөбүн Үрүҥ былыт буолан ыраах куоппут тапталым Ханнык ыллаабытым буолбу. Симэн минньигэс да түүлү көрөбүн Күҥҥэ тэҥнии көрбүт мичилийэ үөрбүт доҕорбун Hey! Дьэ курдук доҕоттоор. Дьэ курдук биһиги сүрдээх үчүгэй ырыаны биһиэхэ Ариан бүгүн хастарда бэлэхтээтэ. Ариан өттөн бүгүн хастарда биһиги кытары бииргэ буолбуккар эйиэхэ сүрэхпититтэн махтанабыт. Ситиһиилэри уонна биллэн турар доруобуйаны баҕарабыт. Көрсүөххэ диэр Ариан. Көрсүөххэ диэр Ариан. Үчүгэй күнү баҕарабыт. Ситимэн, ситимэн баар буолун. Дьэ махтал. Олор бүгүн миэхэ дин актуальный буолла. Оннук эбит. Себа манна ыыппыттар олох аахпаккыт ти баһаалыстааҕыҥ эрэ бириэмэ эфир бүтээри кында диэн хатын хачыды билэн олороллор. Бар хуох эсиэккэбин улахан дьиэ кэргэн маанылаах далбар хотунун Нам улууһун Тибетин олохтооҕун Мария Николаевна Новикованы бүгүн күн сирин көрбүт дьоро күнүнэн эҕэрдэ мааныта буоллун. Улахан дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолуну баҕарабыт. Нам Түбэтиттэн сэсиэттэриҥ Наталья, Валерий Федоровтар чахчы хэсиэттердээх буолар наһаа үчүгэй бата дии. Ыаллыыларын бааллара олус үчүгэй буолар. Тугу барта биле арыы килиэп ин урут биле бэссер буолалар да дии. Күндү дьүөгэбин Бүлүү куоратыгар олорор Сафронова Людмила Андреевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин, дьолу, тапталы, ситиһиини диэн биһиги истээччибит суруйар. Эһиги ыытар биэлэгитин куруутун интэриэһинэй сүрэхтэн буолар диэн биһиэхэ суруйаллар. Махтал, күндүстээччилэрби көрөөччүлэрбит ити курдук өрүү биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ салгыы дьитэкэллэр күндүтүк таптыыр ийэбитин, эбээбитин Хаҥалас улууһун иккис дьөппөн олохтооҕун Борисова Антонина Семеновнаны төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ. Ньурба Маарыгар аан бастакы быыбардаата Баснаев Никандр Николаевич диэн сүрдээх үчүгдүк эмиэ хонуннаран үллэстибиттэр, дьэ маладьыастар. Оҕобун Ростигы кэргэммин таптыыбын уонна саҥа үүмүт күннэн итии-истиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэр. Оннук. Сэбити курдук олус элбэх биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр биһигини кытары хас сарсыарда ахсын бииргэ буолар биһиги истээччилэрбитигэр доҕоттор намно биһиги аймахтарбыт курдук тим. Аймахтарбыт диэбиттэр уонна баһаалыстааҕын диэбиттэр Местникова Валентина уонна Слепцова Валентина. Бу мин эдьиийим уонна дьүөгэм иккиэн бүгүн төрөөбүт күннэрэ эһиэхэ тиийистиҥ эҕэрдэ диэн Маҕантан Кривошапкиннар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Манна араас элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ол илдьиттэргитигэр эһиэхэ бу кабаргытыгар олуһун диэн махтанабыт. Сеп оннотто бу бириэмэҕэ биһиги Мишалыын эфирдир нэлэбитин түмүктүүбүт. Бука барыгытыгар доруобуйаны баҕарабыт, ыалдьымаҥ, куруук чөл буолуҥ. Онотон киһи үчүгэй настроениялаах буолуохтаах. Бүгүҥҥү күҥҥү курдук күлэ-үөрэ бу күн эһэҕалыаххайыҥ. Ото бу маннык олох биле киһи барыта бу температурата дии хоруйбуттар дии. Бу эмиэ көрдөрөр 35 даҕаны аҕыс диэн аны көрдөрдө. Дьэ баҕарбыккыт хоту. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ.